Awhia mai whawhitalai. Tātou te talo. Se alofa lava i nā sili le atua lo mātou tamā. Ua mātou tali tonu ina i le nei tae au. A wasa whaia le malolonga lau Palemene, malou atu nuu le li ie i le pongi sao le po. Se isa ili so mātou malosi e whaawau ina i lo mātou vala au ina i o mātou tiu te mawhai. Le ne ua mātou wa aia i le vani monimo ngā luenga mamana au a au. Ua mātou tari tonu ina i le lau ele o lo mātou tofi lea ua e tu ina ea i mātou. Ua mawhai ai o na mātou whe mala ngā i le li i e isa sae si sifo mātou o sauti. Lo mātou ulu fale mo lo mātou ulu fafo le li i. Wha malo whaftai lau tau singa i lau whanau i le ne yaso fou o mātou mau. Wa mātou unu fale mai ma le atoa ma le mauti noa le li i. Ai mātou te whātangisia le ngā luenga lo wanganga pa ia ina ia o ngā tutonu ia mātou whiriwhiringa e whai. Whafonga whetalai lau a fio ia i mātou ma lau Palemene le ne yaso. Sili na mātou whawhitai le taulanga o le whaolatanga na saunia lo walo pele o Yesu ke riso le li. Ai le au ngao mātou tangata mo lo mātou tūtū tau mamao ma lau a fio le li. Wha mangalo lau Palemene ma lo atu nuu ma tangata nuu o lo mātou nei atu nuu. Ua e lea i lava seisio i mātou e eini lima e mamā ma se anganga e mamā le li. Mātou wafe atu ia e alofangia le nei aso ma le ngā luenga lau Palemene le li. Wha ato atoa mai e oe fina ngalo. Fe lafo inga, a wale manu iosi o mātou watu nu. Mātou mana tua le tapua inga, e au mamalu le malo ma le masiofu. Sui o le fono sui tofia le li ie, le itu vai o le whamasino sili le li ie, ma le matanga luenga o whamasinonga. E muria ia e le titi le au ngā, i au whai ngā luenga o totofi le li ie. O lo lato no ni manu o Samoa i le langi la wa fio. Nei o mātou maua se atu nu file mu, wha kerisi anoina o mātou tangata, a ia sili o na mātou fia. Mātou ngaluenga le nei aso la lafo atu i la wa fio, na ia tau manu wha moenga. Suafa manu malo o Yesu o mātou uole ma vala au atu ai nei. Amen. Whaftai, lana mai lana. O te whasisila atu a matalia nei tau alamanga le whono au whaitula whono. O te whatalo whatu le nei tae au, il paia o le Palemene. Le fio lau fionga il Palemia, a fio minsta o le kabineta. A fio fo ia fionga i minsta langolango, ma sui mamalu o le Palemene. O te whatalo whatu fo i sui o matanga luenga, ma whalapo tonga, tuma oti o le tātou malo o tātou whatas. Wha malo o soi fua manuia ma le langi e mamā. Whaftai le tua,
ina ua mawhai ona tātou ria mai le nei aso fou, lona alofa ma lona anga lelei. Samoa ma lau whaafonga tāpua i mai, iau tūlanga whaalupe lupe ina, e iai le talitonunga o lo manuia si o tātou watunuu, i le tausinga lo tātou tapa au siri. Whātalo whātu lau Palemene i le nei aso fou, le alo seu o tātou maota i le nei tae au, i anga le lei le li i le tō whā ma le utanga whetutu nai. Manuia tele le usunga fono le nei aso, manuia foi le tāpua i mai o Samoa. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 505. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi le pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 4. Li poti fal tausanga le fal tupe tutono Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulutolu, lua filusfulfa. Lua. Pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 501. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 5. I poti fal tausanga le whaaputunga tupe mo le lumana i manuia o tangata Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulutolu, lua filusfulfa. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 507. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 10. Li poti fal tausanga fal aputongo inisiua tausoifua Samoa. Mo le tausanga fal tupe lua filusfulutolu, lua filusfulfa. Ma le fa. Pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 508. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfululima, lua filusfuluono, numero 10 ma le tasi. Li poti fal tausanga le kampanio pulenga o whaaputunga tupe teu whaafai ngā luenga o māwainga tausia Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulutolu, lua filusfulfa. Whalualo lau fiong. Ngā luenga o le asu tau le mālo. Whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o ai inga SS. Ave sea o tu saunuanga o la fonga mo company whaavao malo, luafe luas fulu ma le 5. Fe lafo inga whaawau i lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona lua. E tolpota urumanga le fono au whaitu la fono le aso na nafi, ua mai asauno le suis fono mo whale alupo. Ia, o le avanole nei mo seisi sui mamalu e fia sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whaofi. Ia, leo mai tau watu a tutulai mai sui o le vai maunga. Ia, sauno ia e, sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whaofi o leo a tamua lo to o le nei vaenga o le aso. Ia, whamaro whaftai. Vai maunga lua, sauno ia. Whaftai lo whiongare, whamawhetalai, sai fōi mo le avanua. Ia, o nei sui. Ia, e pi ama se langona. Ia, alo nei tangata i le. I inga mat whaftai le atua. Ia, e peona, ala usua i fōi, alo whiongar whamawhetalai. I le nei tai au. Manatu fōi. Ia, alewa, mai a saunoa voi lau whionga i ona tūlanga. Whalea tu nuu, whaleanga nuu e maasani aia, tātou mauta nei. Ia, lea le to e o eis whamtalanga. Pau lea ia e ki whaleo le whamalo ma le whaftai, e lau whionga. Ia, sai foi mo le avanua. E watu ai foi se manatu. Ia, ale nei tu malo, tu sai foi mo le tātou tūla fono. Teu te unga le tātou tūla fono. E ona, wholosia e lumon mauta nei. Lau whionga le whompetalai. E mai tau wina e lop nei sui. Ia, o tele ia saunoanga le aswa nafi. Ia, tari tonu foi. La le uni e foi se manatu e watu foi nei tu malo. Ao le se sao nei tu malo le mai tau wina il tātou tu la fono teu pe ona wholosia.
E ai ono tūlanga e lelei. Ia, e ai voi nei tūlanga e ono tau mia e foi nisio. Whamanuianga pe ona tā ua foi nisi le aso anafi ala le statou tupe maua. Lau fionga le fonga fetalai. O le maitauina foi o lok nei sui. O le whātātia ina. Le Unio Europa o lato aia inga ia wa afia e tātou atu nuu mau whapea mai o Samoa lesi atu nuu lea blacklist i tūlanga foi lea o awala a mai eni tupe palpala ia ma le whaangai o ina o tupe ia le ngata i tutonu o tātou atu nuu ia e meise le vai ma atu nuu i fafo i pisinisi lo whapea nana le stala mai o aia inga i lau tari tonunga pe ona whaatatia mai e le Unia Europa. E tutusa uma lava mo atu nu uma o lato whai, o lo whapena ona lato whai paanga. O aia inga ina ia mawhai ai pe e tau le upu wha Britania, pe oni preventive measures. Ia awane i o mai ia tūlanga voilea money laundering, ia tax evasion, ia o tūlanga whapea. O lea lai whaatatia mai, ai le tatonunga fo i lo nei sui. I le temi o lo whaatua ai fo i le tātou whalapot potonga nei. O whaatatia fo i o tātou aia inga, e whetau i matala whea ngai, mō le tātou o lava atu nu. O tūlanga ia pe o tātou mai tauina, pe o iai o whaapea mai le Unia Europa. A tau le whaia ia le melia. Ia o lona winga, o oto, o se atu nu o lo whaia ni winga mani amionga i li whaonganga o le tupe, palpala. Au le wheseri i lau o fionga. Mai le lua afe se furu fitu se i o mai le tausanga nei. Pe iai se mata upu, sa awhai nai a Samoa. Ini awala palpala, e pe ona tātou tana noina e le maota le aso anafi man nei tae au. O le whesili nā lau o fionga. Pe iai ni mea sa haafia i tātou. O lea la tātou teu ai tū la fono. Ina ia tali i le mea. O lo whape nao na whatatia mai le Unia Europa. Lau fionga le whangwhetalai. E le titi whawhitai le tātou paanga ma le EU. Pe ona mai tauina foi e le tātou atunu e me se foi tātou maota nei. O le tausanga lua tolu. O le sa saini mai nei le tātou atunu o le Samoa Agreement. O le Samoa Agreement lea. E iai mātunu uma o lo iai to tonu o le Uni lea a Europa. Lau fionga whangwhetalai sao iai le se tasi o Fonotaga. I le amatanga le lua tolu. Sa whai i pele se auma. Whawhitai tātou whainga malo ia le whaonga ina fo i lo nei tangata whai masui o le tātou maota e mese tātou atunu. O le whanona sa amata ina sa whapeona tam whai whamae ama whaatala noina. Tāpenanga. Saininga o le whea nei o le Samoa Agreement. Sa au whanongo longo sa au maitau. Ele ia whea e atunu ia Europa. O tau le blacklist. O tau le whale tonu. Aia inga leo whatatia mai. E pau a le tala sa u whaalongo ai le whono lea. Se o tuai ana o mai Novema. Tuai na o mai Novema. O mātou whia watu i Samoa. Se saini le whea ngainga nei. O lea sa saini. Le lua oru tolu peon sila whia. Ia tātou malo ia meise. Tātou maota ma le atunu o Samoa. I le nāwai tau. E peo se langona na se manatu lau o fionga le whonga whetalai. Ona o tele i lopo wā tonu ni vaenga o lo matuai. Ai tātou. O la tātou tau mawhai. E tali atu i le vaenga. I le vaenga leo, i ai inga leo whatatia mai le Unia Europa. E le mawhai foi ono nofo ma tam whai mai tau atu nei mea lang o te tari tonu. E le whai ngofie. Pe ona, e voi nisi saunuanga le aso anafi. O walu tau sanga.
lei se mea na whaia, a ngai le mea lea. Iai le tai tonunga, whaftai wa iai nei tausanga ia, se tanga i le lei ai, ma wa ai pe tala whengai, o wani a wala. Mori atu ai le whaftai fo i le pūlenga, tamai tai pūle ma le whala potpotonga. Ai mo mori atu fo i lo whaftai lo whiongan minista o tupe, o lo whapenau na anga i tonu ai tātou tūla whono lea. Ona iai a lau te tonunga, e le whaingo fie. E le o whaingo fie lo wa ai, i lo wa, ia, tanga i luma, tua, au tafa, se wa aipo, lea se mea e le lei mō Samoa. Wa iai lau te tonunga mai a le teimi le sa tūsia, i tātou atunu i lunga le blacklist lea. O lo so longa ia, ngā luenga ma whaatino ma, iai nei whaamanuianga. Ai ai fo iona lave whaftai ai lea whiongan minista ma le tamai tai pule i tūlanga fo ia, o le tam whai fo ia. E mama lama i fo i lo nei sui. Tam whai e pui Samoa, ia awa ni sao mai ia vaenga ia. A tonu o le vaenga lea lo tanga i e tatou malo, au le tatalo ma le tua lalo. Ia, e ai fo i le fesiri o lo nei sui. Ina wa sao noa mai fo i lo whiongan minista. O lea lai tau whaawasenga i lo nei tanga te teimi nei, o na leo tā ua, a tono se teimi o le tau sanga fau, o ngā tono tau sanga fau pe a whaape o ta liam pāsia ma, tātou te unga lea tātou tūla whono. O lea avesea ai a Samoa mai le lisi lea, i lalo le Union Europa, le blacklist. Au le fesiri, o lea la avese tātou, a le sau foi de te unga tātou tūla whono. E whaamalosia le tūla whono. Lua oro varua. I le lua oro varu. Te le iloa la pe whawhea o na avese tātou, ai le i whaamalosia le ia le tātou tūla whono. Peo o vaenga ia, o le e whiawhisiri ai ia lop nei sui, a le o mai tauina nei tai au. O le la fo i le, o le la fo i tūla whono, i le komiti, e la tau te whaatala noa ina maui i a tonu la mo wai fo i sesi awa noa e whailoa i atua i fo i le komiti e winga le tātou tūla whono lea lea lau whionga le whono whetalai ia au te lei nofo i lalo mo mori atu te whaftai lau whionga sa i fo i mo le whaaloalo le sa au ai fo i lau whionga le asua naf le ore lea malo whaftai lau whionga le ingoa matua whamanuia le atua e lau tūlai mai tofi minista. Lau whionga taitai o tātou malo, lau whionga parimia, anga leile atua, moa pele malo sitino, ia me se foi mawhauwhau, a wale tau aveina, taitaia o le tātou watunu. Nei vai tau, anga le lei foi le nofo a minista o kapeneta, minista lango, ni mai neitu, ia, e ole se furu e ato, e le lufu whai tu la, ia al taitai o neitu, ia, me se foi le sui taitai ma, sui mamalu uma, Palemene o Samoa. Ia ele anga leo le atua, maua le whire mua tātou saoni atu e whamanatu le aso. Ia awale a whio mai o tātou a li whaola, anga le atua le tātou atunu, ai meise si o tūmalo pele. Manuia tele krisi masi matau sanga fau, whaftai lo whionga mo le wanoa. Ua whamalo saunoa, sui o vai maunga lua, ia le foi u whafonga le mau te tusai o le uruai to le nei aso, ia o whafonga foi a pai o le tūmalo, ia Samoa o tāpua i mai, ia o Fonotaga le tātou Palemene, ia o lo utua pēr foi le awanoi nisi sui e fia saunoa, tuso le tātou tūlawhana tau whao. Ia, lea wa mawatu nunga nei, leo fōni mai le, a whionga i le, sui o whale ata tas, o whionga tupwhia, tūlai mai a saunoa, manuel saunoa. O te tūlai atu mal whalo i le paia mal malo le Palemene. Whawhelo e atu fōi lau whionga i le whongwhitalai. Ia mese lau whionga i le li Palemia. Sui Palemia e mese le malo kapeneta ma sui minsta. Ia mese fōi le niwa ang whawhai. Malo soi fua mana lange mai le tai au fōu. Ono o le alu ese malo ma whawhau le au tu o le aso nafi peo na au mai ese fe au tāua. O le ala, o pumoni, ma le ola. O se fe au tau longo i le ngata le Palemene. O le whaafonga mai e Samoa. E tusa o le nei vai tau. Ma le tātou sāu ni atu e whawheiloa e le pepe o le while mu. Ia,
o le soifua mai o le tatou alifaola o ia o le faataʻimuaga o le tatou valauina ae o tele ia agaʻi atu e faisi faamatalaga i le tulafono teuteu e muamua ona ofia avatu pes faamatalaga e tusa o le aso ananafi i le saunoaga faaminista e le afioga i le palemia o le tatou atunuu o te momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamālō i mataupu ogaoga e pe ona saunoa i ai o le asilasila i ai le mālō auā o le mataupu ogaoga na le ua feagai nei mo le tatou atunuu e afāina ai le soifua manuia mo Samoa mo ataea e la lagona ai le agaga faafetai ina ua taumafai e faise fofō e le ngata i mataupu o whalau whasaina. E me se lava le mataupu o tele e le fultua i o tatou atunu, o social media. E matulanga o fisa whasalalau. O tua nai atu vasa o tatou wasa ina mai ai, ia tulanga o whinaunga i o whai o malo. A tolu ai o no leva i tau ma le saulitonga o fisa whasalau. Pise i wo mata wina ya uia. O tau a ia mo o ili wama. Ono i nei e wha le aile le file mua le tunu. Ai whawhitai o le wo i e sau noanga le whionga le di Palemene. O le e whaua te liu mai whanua. Tusa foi ma le lato i le ea, ma le lato i le ala, ma le lato i le tai. A wā ia sa ili ngā tongwhiti. Sa whāno no manu fo i tātua tunu. E ai whawhitai le watali mai. E hui a fo ina langona i le aso nafi nisio o nai whawhita au. E a o mea lawa ia tofo ni aile tātou whatua tua. Tātou teritonu o tua nai atu vasa o tātou wawai atu. E le tātou sāu ni talia le pepe o Krismasi. E ni a tātou mauai le nganga o le fia. E le ngata i tonu o le Palemene. Ai whapena fo i le whafonga mai le atunu. Wa o nei e o te teritonu e taula mua ai le anganga e mo elfi le mo le tu sama ua foi le asona nafi e le fitalainga ia futi tu se foi mal falo lo ma urunga i le fionga i le fong fitalai mana o mia sa mo file mu ia o nai na to fa ma le uta ia me se foi o tu se e mai tatu malo ia tatu teritonu o tatu loto foi fatasi na awa le tatu tele noa i le fia ave ese o Samoa ma le blacklist lea lona uiga tatou te moʻomia te Samoa taulileia e faigofia ona teuteu tulafono faigofia ona tatou pasia tulafono ua e naina le faigumela ae faigatā ona teuteu tatou loto i fale ina ia faafaigofia e faagasologa lumanai i Palemene a o le teuteuga o le tulafono pe ona faatulai mai e iai tulelei e foʻi tu e tau na tatou sisila mamao iai paua le mea tāua pe afai o le tuufaatasia ai mafaufauga ma finagalo o le sifa o le CPS ma le mof pe afai o le ua i totonu faatasi mafaufauga ia i le mea e tatau ona faatino ai le auala ina ia mafai ona taulelei ai le go Samoa paua le mea lē faavasega gatai loo mafaufau ona tele na lilifa lo mafaufau le tulaga le vaavaai faamatau sisili le uiga lau faamatalaga pe o le a le mafuaaga e faapea ai e totogi laisene i nei faatino ai business ae faatino i fafo e lē o faatinoina i Samoa nei fia maua ai seʻu malamalamaaga ua o sospisilisi lava e fai e tau na fai laisene ona faatino leʻi nei ae lē o faatinoina i nei laisene o lae faatino i fafo o le uiga la le faamatalaga le o te fai atu ai po o malu la le faaogāina o le igo Samoa lea laisene atu ai ia pisinisi nei e fai nei mea ane ua tatala le avanoa faapea e au mai nei le satala i pisinisi ae faatino i fafo po o saʻo ma lelei le faatinoga nei mea ane ua tatou see ese ma le mea lea taulelei ai Samoa ae avatu le laisene te lē atu ai le sisiafāina o le tulaga o le tatou atunuu pei foʻi na maua mai le saunoaga sui fatoa mai atu nei le vaimauga no iai le popolega nei mea ane ua iai se isi faitotoʻa e matala
e ono a whaina i le tātou atunu. I pea on silafia, le tūlanga peo na tautalangi e fo inisio, tātou Fonotaga ia Samoa, le money laundering. A o tātou, e maua au le tātou whātou tō whakerusiano, e le tū lafo ina tātou e le tua. E iei le me malosi, ma le mea sa. Ono winga o tātou e tele na mafuli o tātou mawhauwhaunga. E leo le mea malosi au le mea sa. O a leo tūla i melwhainga malo. O le whātua tua i le tua Samoa tas. O lono winga. E li lifa alo tātou rangona. E tātou te whātua tua i le tua. E au maia i le tua whamanuianga mo le tātou tunu. E le se teibi o mativa ai pe fia ai. Pe fia inu tulou langana. E tātou tunu. La lava e tā pena. E le tua wala e manuia i Samoa. Tātou mativa fisangai. Ma le ala o le tūlanga o le tātou nofo ai. Ia, o tātou a inga lava na. Pe ia o na maari e fo i saunoanga fo i le Palemene. Tātou o le a inga. O le tātou tusu fono i nei i le pea mawaitangutu. O le a inga. O le a inga i o ai ai le nofo i tua o le pea mawaitangutu. Tangata o maa le a inga. O te tari tonu fo i la le usu le fono i nei e whaima. Ma malae o tia whau. O tātou o le a inga i tasi. O le a se mea whina ngalo e le mahalo mātou te iloa e au ngā mo le lumanai o le tunu. Mātou te tūtula i atu e tauna a matu langolango. Ai a whai e fo i samita upu e a whai na i le lumanai o Samoa. E tau fo i mātou tūla i te wha leo atu. A nai le uta al whai mea. Wa nai ha o tau le o fionga i Palemene msu i Palemene. Ma le malo ka pene te whai unga i manuia i tātou tunu. Sa walua i la soan nafi pe o le atu atoa o fia i la soan nafi. Ona o nai mea lai te peo no whailo atu. Ia, ono walulu e le anu po whatu le matuai. Tāti e ti e atu se tā mata i le. Ia ngai atu sale i moa. Po a fo linga o kuisi masi tate i loa. O atu sale i moa uto e li diu mai. Ese le mata ngō fie. O tā penanga le tunu. E whātaritari le pepe o Christmas. E whātaritari le while mu. A le ale whi au e matu nei a tātou. O le whi au o le while mu. I nei e nofu while mu. I nei a tātou o fia. Pe maea le whono a le Palemene. Le nei aso pe maea e le aso ataia. A le tātou te fōi fia. O lai whātari mai o tātou tu malo. O le a se oso ua e fōi atu moe. Ai fōi atu ma le tala fia. While mu Palemene. Nā wa ina le tai inga o le malo. Ia o te le tau whai atu. O le tūlanga o le tūla fono tau whaofi. A whai o le mea le lei e ina tunu. A wa le mea sila ane ini au lape i tu ato na mea. Pele a whai nai tātou. A wa e mawhai o na ave ese le ingoa le blacklist. O le ingoa le lei mo Samoa. Au te nau fo le nei tu malo. Ina ia avea Samoa. Whaitai te inga o le Pacific. Le ngata ila na Palemene. A le awala e while mua. Tātou si le fia al mele wa ila o lak. O le mo si while mu. Maho o ai le au kerisianu whātua tua. Maho o le no whanga tu te tono la i Israel. O le mo si while mu. O ai nei loa. O i nei a Samoa. O le la tau whāsusulu o toi se while mu. Le anga e mwhai ana a watu i nei. Fe au mai le atua. Ma wai le while mu. A le tūlanga le whamoe moema le tūla whono tu ina mai. Ia, e iei nai mea na o te tau iloa. O te musu e whamatala atu po le ale. Le anga nei mea ane u whapea o te le langonango ina. Pe o te whai tu au. A le la alafo atu ina. O nai ina le tō wha ma le whautanga. E sila i ele malo. Pe iei nisi mea e whaale tonu tua mai. A whai o lai le lei. Whai le nā mātātou. A uma tuai leo lau whamtalanga i le aso. Jongan whamtalai. Ia, malia whenore sui o lo saunoa, o lo iei whawila vea marteitai o malo, ia tuna mea lo fionga le lipane. Whafta i le tua le, ala whai mai fwoi whanunga le lei. Tātou Palemene le nei fwoi tai au whau. A talo whātua i le ngang whāloalo, na o fionga teitai al mota. Ai mai se fwoi sui mamalu umo le tātou Palemene.
Le le senga ngai fala be lavele. Malelenga le fionga tu fia. Wale mfaino no fo langa. Pa o Sofia mai aluanga. O sauno nga tonu nei o le tai au fou vo i me umma tatu whanau longa. Ai mei se fo i upu ia ua fola le maota. O le tatu vata pui ma le avata puia. Na o fionga le tupu fia, o ele si a inga vesili ai a inga fia o Samoa. Ai mei se fo i lo tu lai mai le nei vai tau. A wato finga Samoa ma le tatu taimi foi. Fuata malona lo, tai malona taanga. Lea fo wai fo la manino le aswana nafi. Ioe. O ti ngā nā. No i tō whanga ma ti ngā nā na nafi. Ta musu, ta mā, ta mou, ale wai sau no saola. O whea fua tu ai le file mua le tunu. O i nei. Nei le tātou mota. Ia e whai fo i lalo tō sau no mai. O i nei olo i elte i taina. E whapena fo i le mātou tāu sangatu. E o tō lo whangia tō taita. Tui sa mau, sa fotu la whai, e pa ia o le usonga tu mua mapule, a inga, whamuina, o wher tō wha. Tala wha solo pito. Tala wha solo pito ua palau vale, se tangata, i se taitai o le māloi tonu le motane. Lasi e sila mai Samoa. Lale mai tau mai Samoa i tato upu matala i e whai. Atalonga i vai. E ono whaitul te musola. Ono foa nei mātou te no foa i. Ono foa le tunu. E pui pui whātasi, leo whātasi. Ole tato mtafa i oi tau abele. Whaftai mo saunanga. Saunanga na e file mu ai e nau le ailai vai tafe. Nau le tavae i ona fulu. Alan me le tatou te vai. E lau asala lau atu. O fea e malu ai le taitai o le malo. Ele o la auri le mali toa. O le tō finga Samoa le o te tula iai. Malpa ia malu a kape. Ai whaftai lau whātua whala. I ngā whai o le ute le o whainga mea. Se soso ni fo e atu lepa. Whai se tapu ma se fua ana ina. Ia la tau sauno mai ne. La tau te tūtura lai. Me aile se i whairifufuanga. Lea e folo le o ono le mele alu whamuina e matua tu ina. Tu ia mauto uma nei. Talo atu ma le nganga whanloa. Whai fo i o le nā o le nei. E la o malpepe o kirisimasi. Ai le ma whaina mai mea na e ufi e mea tauna whai pui le tunu. O e malu ai Samoa. Malu ia tatu. Au lau saunoanga. Whaftai whanloa. A leu e saunoa. Samoa le ainga, ulo ngafa, mai o ngafa, ma tā vai, ma muri vai kita ia. E o whela atu e whai tātou ainga i upu ina u whai. He wata le malu i whafo, wata le malu i whai. Ui o lea la u fionga le whangwhtalai. Ia, se i wha umatu se upu i se stein. Ai whaftai mo le saunong. Ia, whamalo whaftai lau fionga i le ri Palemene. I o la ia mo le pape o upu le tunu. Ia, tūnei mea lau fionga le. Sui mamalu whaleata whaawau saunoanga? Ia, lau fionga i le whangwhtalai. Ia, maro hoi sau noe lau fionga i le di Palemene. O le fuata malono lo. O nei foi vai tau leo e se i sao Samoa. O a leo lau tua lau. Ai ma whai ona e tau mawhai le ngoa ipua. A leo luai Palemene o Samoa. Whai ona e wholau wai. Ole ngoa ipua leo luai Palemene o Samoa. Taliti ngā o Samoa. Taliti ngā o Samoa. Mai o te tali tonu so se tasi lava e vea Palemene. E tofo i ele mea. E ala foi no tu lai atu. O le whaala i au man whaamalo si au. A wā ai eini mea tutupu i nei. E ha fielo soifua po le soifua o le taitai o le tuangai. E tua ina. Nā ngā o le malae nei e pui pui. E whaleata. Lea la tai mai ia le ngā matua. Nāna te siri fia. Ai whawhitai mo le whautuanga. O le nganga whawhitai fo te fia whawhitai atu. Wai amana ia le tumalo nei. Le ngai wha ia i tumalo le ni e whaleata.
Ua lava ai e le ngoa matua lea, e whaitau ane ai, e a tūlanga o le matou tūmalo. Whaitau ane ai le tūmalo. A le saunoanga matongofi. Mawhitai. E le to e tele foi sa whamtalanga. Au lava lea e whafuoloa e le atua lo soifua. E maua lo malos. Talai tu tasi ale. Awa tai ta inga o le. Ia. Sao Samoa. Maria Fenoa lava le sui o sa no fa te se fa lava no le paria. Yo e sa le la sa no. O te lava folo ti nga o le tunu lengo le tunu. Ai o te leta lia le mafau ia Samoa. Paualea. O ti nga umo le tunu e mawhaina tau ave. A le mafau le whai mai le tunu. O te leta lia. Ngangana malwhalo ala. Alo faftai, ia, fa mai o sa no anga lo fionga tupfia, ia la. Sui fagata le to telefone so time. Sau whamtalanga. Ia. E tele lava me pe anu whai atu. O tele mana o e ta whea e le au le whea au na momoli mai e toi in whaatonu la so nafi. O le ala o pomoli ma le ola. O le sa tauro o Yesu. E le whai ngofie, o te iloe le whai ngofie. O au. Se fu le las fu tausanga lea. Lo wafianga inisi mea o na lo wafi. E ese le matui. A o te talitonu. O tua ato o ti ngana. E whanau mai e isi whamanuianga. Ai e maua lotu whamangalo. E maua lotu whamangalo. O le vai taune o kisimas. O tatou lotu whamangalo. E maua le file mu. Tālu sia le rofa le atua e maua lo malos. A me se pa i o kapeneta ma pionga i sui palmia. A me se fol nei tu. O a mea o tātou fe ese a iai. Tātou whamangalo. Tātou fol lau le manuia e whae ungo nei tausanga. Tātou moa skisi mas fia mas tausanga fo manuia. Whafonga mai o lo tu malo. Ia, o lea wa umana. Wa ngā foi la interview. Wa fola atua i luma. Ia, le mana onga o le tu malo. Awa le tu malo ne fitu afe. E le whafonga mai palmi. Tau whaso ai nei 2 miliona. Mai isi tu malo na ta iafe. Ia, na le utal fai. Me le whafonga mai matatu tu malo. Tatu wolo le fua, tatu fai me whaalongo pepo, le alfina ngalo le malo. Ai alo whangia le atua. Ia maua le tatu tu malo, se kivisi mas fia. Mas tausanga fo manuia. Manuia la ufionga le whongfitalai. Malpa ia o Palemene Samoa. Manuia le tunu whafonga mai. Ia, malo faftai. Faftai sa uno ti mai, me umo o tutupu tato tunu pe on tambua le sa uno angal sunu madu. Ia fa malo fo lo finangalo fa ali tu saltato tu la fono tau fa ofi lo tapua i lo tu malo fa fonga fo i male mautino al Palemene ia sa mo lo tapua i mai so se tu mo so se tafa le lalang ia wal fono so le tunu ia tu atu pele avano le time nei mo sisi su e fia sa no ia manatu anu fo le api fo ringa tanga tasia ia ai la le avea le ma e tu ua i le avanoa tu nā tu sui mamaru. Lau whio. Ia, o le mai tau watu o leo watu la i mai le sui o salenga lua, ia, sauno ia lau whio ngā sui minsta. Paftai lau whio ngā whongfitalai mo le mnoa. Ia whaleo foi se nganga wā foi le tula fono tau whao. Tulaunga le paia ma le mamanu. Tulaunga le taiao. Tulaunga le paia i le maota i pete le ema. O le maota na liu tino tangata ai le upu. Na liu tino tangata ai le laukou. Na liu tino tangata ai le tua. Le maota sa teu ai le awafa le tua. Se to e feso tai ai le tangata ma le tua.
Awa sa va le fonga va. Sa va Ivanu. Sa ma sai le lau fai ale atua ma le tangata. Le tangata fo mano. Le tangata fa sausili. Le tangata fia pule. Na fuai na tulia ese. Mai le fatu anga e tena. Wale falongo. Wale usitai. Ile finangalo male tofa malele ale tua. Le ala lea le toe fau le tua le morta. De falo povi pete le ema. Te toe a fio mai. Lonano e fai maso tanga le tangata male atua. Le tangata matanga. Ono le falongo. E fai mai perfetta. Fauta. Le afana mai mo tanto tama. E lona ua le malo. Le tamana te tu i momo le ulu le ngata. Hoi le ngata. Satan. O ia o le fai pule. O le atua manos. O le palemia. Le au le lalo langi. O le tamau le whawawau. O le alii o le file mu. E iai le whiau tāua. Te le a whiau tāua. E ala i le a whia mai o Iesu. Whalo manu. O le whaawa onga ma le ana fua. Se i loa ai le tangata whaasau sili. O na alu lalo. O lalo e sa ili ai malo. Malo mo le manuia o le tua. A tatou le oila. Tatou te fiu ai whaalue e lunga le matie. Nga o mata ngā. Man masiasi. Le pepele na e mana o mia i to tono al mata al Palemene. I asa oma e lena al Christmas. Pai maala fua. E lima taita ina i le pulenga. A wa Samoa lalo waoa. Ai meise le tapua inga ma le tau fale mau. Le au fai ngā luenga to tafi e le tua. Ai anu umai tu malo. Ia no o mai lea i le tulafono tau whaofu. E le tele se leo. Sa whalongolongo i le manino ma le tuto ai forsanga. Ale pulisili ma le tanga luenga. Ia whaoftai. Leo o toi au mai e le minsta. Le sunga te mai tai minsta. Ia o tau maua fo i sina mana malama. A fai o le tō whā ma leu te lea. E le aini a fianga po le alava. Wasi la fia e mawai le manuia le malo. Ia o matua o lango langoina. O te matua o lango langoina. A wane toi teu te winga. Mole lumana. Whapau mai isi tala lo tu malo sa le ngalua. Whamanuia Christmas. Tau te lefe i loai. Ona iai to tuangia. E mafu ai o na leo atu Christmas. E whamanuia le tua Christmas so e fua mai manuia. Malo whaftai sa unoa sa le ngalua. Ia, whamalo hoi whaftai le whamanuia Christmas i se utu malo lo tapu ai mai. Ia, le ai mai tau atu le nofoa, ia, fōringa tanga tasi lava, ia, finangalo whalia, e le tātou tūlafono. Au ia lea, ia, langa leo tūlai mai, vaisi ngano lua,
ia tulai mai e whaari lo finangalo e tusal tatu tula fono. Ia, half time lau a fionga le fonga mota, lau a fionga fong fetalai, mo le avanoa. Ia, e ale tari tonunga o le awa talinga e ia whalonga le maunga o lo taoto le mato i tu malo. Whalonga longo foi ma le toa. Le awa mai ao na tapui le sao o wila ia mai se foi ma malu whalupe o le mauta nei. I le fofonga o sa lenga. Ia, o lo uso so tulu tulu. Ia o le whia ngainga foi ia taua. Le fionga e ale lua o le alo lilu mai ava. Ma lolo la unga le lua. Lau o fionga le fongfetalai. Ia, e mai taua ma le tutoa. Se whatau waa so foi vai vai. Ia apo a si o matangi. Ia ma whaitau ngalu e peo le tala e whai i maota le whale ana. Ia se i mai tau po whea e ta oto e se langona au se manatu. Olo unei foi whatau waa wā se manatu fo i olo mato i tu malo tu sai ma le tu la fono tau whaofi. Ia o lea wa alu wa malama i ungalu o manino fo le mato le vai i le nganga tonu ma le autu o lo finau mai ai le malo ia mai se fo i le minista ma le matanga luenga ia i le aunga ute ua tau mwhai e whaatino ai le nei wha moe ia o lau mai tau ma le nganga wha maoni lau a fionga le fongfetalai ia e pei e whaafolinga e se tele fo ini manuia mani au ngā o le tula fono tuai. O le tapenanga fo i awa le sila sanga fo. I e tasi ale au ngā lewa mai tau. O le whaamaina leo le ngō so tato atunu. Mo le tau leia. O le aveseina lea mai i le lisi lea o le au lea tau oloa. O le blacklist. E iei lea nganga e se le taua. O le nei fo i wha moe moe. Awa a tātou fua iai lau whionga le fongfetalai. E se le taua le tau leia. Wa polea fo le tātou nau pei o na whaali fo inisi o manatu. Le tātou nau le tupe maua. Ia e manu pangalea e manu lava i leu penga. Wa o le tau leanga ina. Tasi fo i lea vaenga. O le a lepetia ai ma le maua ini a wanoa e whaato singa ai ia to telefoi o company whawa malo ia e invest e au mai o lato tupe e teo inei a tātou ili nei wha moe moe. O le mai tau lau whionga fongfetalai e le whai ngofie i le whaato whala inga foi a le tanga luenga. Ona e seu sila o te lele au ngā le sifa. I tupe maua le sifa so soani le ngata i tālonga. Pe o tālonga e mawhatu i aile lango le sifa. Ia mai se fo inisio ati na e ale tātou atunu. Ia le nei tūla whanu fōu. Ia o lea ua tātou mai tau. E se le tā ua. E mo i e aile vaenga o le a fia ai o tātou tupe maua. A le mea sini na tāua. Ua mai tau o le ata oto lua le seunga. Tali la mouta toe tali la motai. Te lele manuia o le a tātou toe maua le nei fui wha moe moe. Awa e uia atonu e pau. Ia leo whaingo company o le ato invest mai. A o le ato e tatala mai le awanoa leo so soani le EU. Le na tato mai tauina tausanga e tele. Ua te le sao. Te le so soani. O le grants le EU mo se tato atunu. Ai a whai o se awanoa le ato e tatala mai ai i so soani nei. Ia, e leo iai se vaenga o le a whapoleina ele tātou atu nuu ia me se fol tātou malo ili nei swinga fau.
e tau o tele. Mai lea ia se swinga e lea ini lu i tau. Ma o lau fautuanga. A suia vaisingano, numero lua. Ia, te tau na vavi fai. Tau na vavi fatino. O lea na tawhawhau foi te lingo te funga uli. Ia, whaalongolongo foi whaasoa nisi o uso. O lewa foi na tautua le malo. O le whapeo le aso o yo, le masino whepuani. O lea e nau mai le iu e whaatino le tūlanga lea. O le mea moni lau o whionga le whangwhetalai. Ia, e mo ia e pei e whaafolinga o le puli mai tātou. Ia e tauna tātou manatua. O tātou ne aisi. We are beggars, we can't be choosers. Tātou ne le aisi. O tātou whai lei lalo i. So o le mea la tātou e tonga whai. E tātou o na tātou tam whai whaamalia ina. Whaamalia ina le whina ngalo po le tūlanga whai o lo whata oto mai ai inga whai ale iu. Ia le whai ua mai tau atu. Le whai ua seu sila le mtanga luenga. Ia, ma le ofisa e fitoi tonu iai le nei wha moe le tūla whono. I lesi whai awala. Ia whaamalia ina whai o tātou investors. Ia, e se le tāua. A o le whautuanga. E le lei a le vave lona whaatino. O le lei o le vave lona whaatino. O le a vave i fwoi ona tātou whaafia ngai ma lui tau. O lui tau ia. E vave fwoi na tā pena le tātou sā. A wale a ngai luma. O le nganga moni nā lau o whionga le whangwhetalai. O mātou nei e fwou mai tono le mota. O le fwoi o mai toi a onga. A onga ma mai tau. E leo se mea whaingo fie fwoi ngā luenga lo whea ngai ma tātou umanei. I le whaatino ina fwoi o swinga ese o tūla whono. A tasia le aunga. O le aunga o le manuia lau e tele o le atunu. Ia le alana. Ia sa mai tau o marito. Whaftai le whionga i le tamatai pule. Ia tui whaasina sieni. Ia i le mātou pisiti. Ese le mana ia le whaamamlama. Sa iai fwoi nai fesilia ena. Fesilia i fwoi nisi o uso a whaipule ma tali mai le whionga. I le tamatai pule sili. Ma lo le loto toa e lau o whionga le minista. Ai mai se fwoi isi minista o isi matanga luenga waile. Tasi isi matanga luenga e lo o lufi whaatasi po o. Lo fa pena o na militino o le whaatinonga le nei wha mai moe. Whaatai fo ia whionga i pulisili. I ali i matamai tai pulisili o mtanga luenga ese le malo. O lo whawhia ngai ma le nei tūla whono. Tau whaofi. Ia mai se mai pulenga ma le au whainga luenga. Malo le no totoa. Malo fo le whinau. O lau nā mai tau lo whionga le whangwhetalai. Ese le taua. E lo ia i se vahenga o awhaina i tātou. E pēa tātou fua i tua, toi fua i ruma. Ai ese le tāua o le nei wha mai moe, ia po le nei fua i tūla whono leo o tau whaofi mai. Ia mo le anga i ruma o le tātou watunu. Ia lau whionga whangwhetalai. O se langunanga o lo i tū malo, ia e lango, ma le se lau pasene i le nei wha mai moe. Alfa utuanga luna, tau luna whai. Tau luna whai, implement, ia, ka pengpenga la ia face challenges. Ia o challenges na ngai ke le eile a wanoa kako ke improve ai. O ani mea le lei, ni siwinga le lei. Ia wha penao na tangtanga i ai, o tau nei wa whaaloa ina ele atua. Ia, atua whionga i. Ia li imata mai taipule, mamatanga luenga isi esel malolo, whia ngai, ma le nei wha moe. Se te lel me alofa le atua na to malo whaftai. Ia, pia o tu foi se tala lau whionga. E mo mole toi le nganga whaftai mo le wha moe i la aswan nafi. Whaftai atu i lau whionga i le whangwhetalai mo lo i tu malo, a inga le tai. Le awa, o sootai ao le mota nei i la tau pule tō, o mai se fo il tau whaaloalo o maulunga. Whaafetai le pule, whaafetai le whaaloalo. Ia, o le tatalo fo ia vaisingano ia. Whaatumu le atua ni mea o whaanganga o ini. Ono lo tau seu sila. I tapa au o le tātou paia inga. Ia, mai se fo i mātou nei o sui usfono.
le ai asesi e le i o iai le whaaloalo anafi mo le tuele nganga whaafitai o le whaamanuia i le tofali ngō matua lau petalainga ale ia alo ane la ia e whaatino lo tofi ia i le whaamunianga le atua i lau petalainga wa vea oe masui o tātou nei o tangata whaleata lea fio atu tukufia o le tapa au e te tausi i le vangana momoli a mise lau launga ale ia o lau whamanuia na ia o te tama leo whamanuia atu urungia ia mise foi sio mātou ainga sa urungia vātu le fio le alo le mali toa o lau whamanuia na sio mātou nui vai moso le sua mataia ia mise foi la tai o uso i ngā matua ia tō maanga o une ma manu le leua manuia lau turai mai lau tō wha ale ia lau whionga whawhetalai o leo wa whaatili foe mo le ai ia o tū lata foe le vai waa i le siupapa a wale tatu whalaunga le nei tausanga i leo le nganga ia tonu le lao le nei lea ia e vea ise leo whatau waa e moli atuai le nganga whaafitai i pa ia maawalunga o le tātou Palemene lau whionga whawhetalai a misi whele whionga i le Palemia sui Palemia le kabineta sui minista ia misi foi ia taitai o le tuangai masui taitai ia e whionga sa whapito ia a misi foi tātou whanauso nei whamanuia le Christmas ia a misi foi tausanga fau ia sunga i lao le malo le whionga tu ia ana o tama ainga mal masiofo ia misi foi le ainga ia le sunga tama ainga le whionga tu ia tua mal masiofo mal ainga le sunga le mali toa mal masiofo ia mal ainga le whionga foi le papa mal masiofo mal ainga lau whionga le li Palemia siu fale tua no whaalo mal ainga ia whionga foi i sui Palemia ia whionga ia Tailupe ma le whionga ia Mulipola e whapena foi o luai a whionga i minista ia tau whale tua mo tau ainga sui minista ia tau whale tua foi mo tau ainga wa tele o teimi tele nalo ia tātou ia whamanui i whale tua e tele ana whaaleo ana o tātou ai ngalo tapua inga ana i whale tua ia o lea tapua i mai lava lo tau wala whaiva ia whapena foi le tu vai ia le whionga taitai le tua ngai sunga ia tu le epa ia lona whale tua me se foi le ainga ia lau tu whala wofo lau mua tu ia tua ia whale tua mba ainga ia me se foi sui mamalu mo le tu vai ia e leo no foi ia no foi le whionga sa whapito ia mo le toi foi le whamunuia ia kisimasi ma tau sang fau ia me se foi ia le matou au vaa le au tuto tasi e nei le whamanianga le tua whamanuia le tua i whatawhaitaulanga uma sunga taitai o i Kalesia ia e mai se foi so se tō vine ia lo whapena antau o suina ili puvai o le ola ia whamanuia foi le tua so i tū malo sa taua maainga ia mai se foi so matou nu i whangsa ia iai le anga leo le tua ia tapo inga pai a mise tapo inga fau papa e whamanuia le tua le alwhai wātu le tātou Christmas ia le tātou tū malo ia toi o seama o na e leo tō whatamaswani malo tapuai ia o te talo ia sina pele ngalo o le tua ma i te au whanua lalo i le anga le lei ma le lofo le tātou tapau sili te iwa ngalo ia ula ua whionga whawhetai a sio uso ia fiu mo le launga i le aso ana nafi e se lo fia fia o te whaalongolongo ma umata mata pe a launga fiu ia le tio fo ia mo o ia tau sala i tamale na mo i le anga wa e se fo le leo mali paua leo le fautuanga fiu e au ngā le fautua atu mo tātou uma ia le whale upolo o le siva loa ma le whatau pa ia Samoa e te taua ana sota iau
e le na o puleono e le na o tumua o le foi ai le tapo inga a fale o polo tofinga Kia o wailu peina le saunoanga suna malu. Se ia lala mai lalo le sui o le la watu le sosuani mfoa. Ia sau le whaalawe o le mai tau watu o la fori whasa e sa ausi le saunoanga waisingano lua o le mea mua e whamanatu atu o le fonga fitalai. Talua o tātou tūla whono tūmau, i o tātou li o e le nganga vale le whamanatu o le fonga fitalai sua whataua o le mamalu o le Palemene suis whono. A tātou tūla whono tūmau, wha leo pēr le no fō le tūmalo. Le anga le suis whono na whiwhiria mai le tūmalo, whamanatu atu e tusa o le saunoanga le taimi o mawai, sa e whamaloa ia le ilua le launga. Tau pēr le tūmalo le anga le mawalunga le tūmalo e laiuna no fō i le suis whono. Whamanatu o tu foi le foi e apapta i tūlanga whawhale o polu i le iapa lauri ia i heile langona se ia le saunoanga o na vaenga ia whawhale o polu o le tātou atunu ne i langa langa i foi se fina ngalo lai whafonga Samoa ai sauno sa o mali tātou tūla whono tau whawhi elo tau umilo taimi tātou li o foi langa o mta o pu whapene a tātou lo te al Palemene ia o lai whaafonga Samoa ia vea fo ima me langa ti lai fina ngalo i tūmalo ale whaamanatu le al fonga fitalai whaalupe pea le i tūmalo na whirifilia lo suis whono ma le nganga whaalolo ia ilo tau umili taimi oli sui sau noa mai whai o mai lo taimi ia whaftai tele lau o whionga le fonga fitalai e tangalo tusi lau o whionga whaftai fo i mor whaamanatu ia le sili leo te atu se whautuanga ia whiu se i umal tātou whono tātou tanoa lea ia whaftai tele lau o whionga le fonga fitalai Watu foi fa malo le malo ia mai se foi ia matanga luenga lo fa te ngai male le foi tula fono te fa ofi fa manu foi le tua ia fionga foi fa msili mal prestene ia le senga foi fa msinonga ia mal malo fa msinonga ia fa tini se fa mtalanga fa manu tele le tua i la fionga fa fetalai le mota mal fa tua ia mal no fala mai se foi le ofisa mamalu ia o le tātou official fono ia le whailautusi ma le sui whailautusi a mese foi lau whaingalo le tau whitai tunga ia li malu foi le malo tau tua ia anga le mai le tua i le nei foi whai ungo le tau sanga ia whamanu e tele le tua ia o se leo na waisingano whaftai tele lau whionga le whawhetalai malo waisingano le saunoa ia o lo whafonga lo tu malo e tu sai fo le tapenanga wha malo saunoa ia e manatu fonga fitalai o tele ai o saunoanga o lo ia nei Lau whionga no tele ia ai manatu lea ia le lava e tele ngata si fina ngalo le tātou tula fono tau whaofi o lea ia o le atu lea wanoa i le tutulai mai o le sui o whaasa le anga lu mela lua ia sauno mai e tusa o le tātou tula fono tau whaofi e mua na moli le nganga le whaftai tele lau whionga mo le manoa ia e le mwhai na nofo le nei tu malo ia fia whaleo foi se sao a wale tato tu la fono tau whaofi le foi wa e mua itaia o le langi ina ia wanoa whai tatoa o le malo e whababau e ala le tato tau langa tatalo whaftai la wafionga to fia whapi e foi le nganga le nei tu malo ia sanga maulunga e pea vi inga o le tua i o tātou walawina e tātonu foi le tula iatu ia le uminis se abanoa o sui o le fato au mai tono malai tulou ia awa a fua i le taimi ia na o se motunga afa e alu e to sau whalua, sau whatolu ia a mata lo inana e masani ia e o le abanoa whaaulo mai lava le asonga fua e whaalongolongo mai tau le asona nafi tele sanga mai se foi i la tou to mai numela ia ma pokalame ia o ina o mai nei tai ao ia ele nofo le nei tu malo
sili na whaafitai i le saunoanga le fionga i le Palemene i le asonafi whaafitai le fionga. Sa tau tuliloa ina ia po le a tonu ale aunga o le whamoemoe le tulafono o le me mua whaafitai le nganga moni o le tulafono ia vesea le ngo Samoa i le lisi uliuli. Ia lua ia uiana ia Samoa i le lisi uliuli a lo o solonga le lei foi sa no manino foi le taitai o le tunu i le fionga Palemene le sa nafi na mawai ni manatu le nei aso ia e tapena ai taiao wa ele lei mo tatou le aveseina o le ingoa ia wa le ai asi sui le pele le ingoa Samoa tatou foi e tofia te tono o Palemene o tatou foi ia taitai o tatou ainga e pele foi ia tatou o tatou ainga mai se foi suinga o le nei vai tau ia o le ia i tua mani nai whaafitauli ia manino foi whalongo i nisi o sui le asona nafi ia pe i le afte na iai ma i latou o le inivesi mai a latou seleni e taiane o mafanfana foi le nei tu malo i le saunoanga le taitai o le atunuu ia e tele awala e mawai a tatou seleni ia o tu foi ia e watu ai se tualalo i lau fionga te metai minsta ina ia o te tongo ese malilisi uliuli ai wale lei ai vea i tatou o se tunu o lo teo mai ai ni teo ngā tupe a nisi tangata e te tele ta mawainga ia na vea i foi leo tatou masisi i vaenga o atunu e teo ai ni tupe fai a soli tu la fono o ia uma tu alalo atu ia ta pena le ai whaafitai foi le tamaitai o fisili e la tau vuisa i linga au tu ia e watu ai se tu alalo ma se whaamalosi o nawa i nā le malo au ale mea ia i matou tu alalo atu a mea uma ia e whapena se langona moli ai le anganga le whaafitai le ne tu la fono tau whaofi ia e langolangoina o no le tutaua a vese ai le ngo Samoa ia a o isi me tua atu ia matua atu pena le iai le ofisa ia e mai se foi le pulenga ia e mai maue ia na tatou wa e mai loa le tausanga fou a vese loa peitai ane ia e te le a wala ia ta te whaalongolongo e ao na tu whatsia ia i le nei whamoemoe tele ia ao le anganga nanao le nei tumalo i lau fionga i le ungia se tulai ia e momoli atua i le anganga le whapetele i le fionga le minsta tamata i minsta mana nei e foi mtanga luenga e mai se foi ia nisi o mtanga luenga o ngā lurue whaatasi ia mo le nei whamoemoe tele ia e o le anganga nanao tulai atuai vai se sao le nei tumalo ia o se avanoa lelei foi mo lo sui e moli ai se whaamanuianga a pei foi ona moua le avanoa le fionga i le Palemene i le asonafi e whaamafanafana i foi se tasi o tamaitai minsta ia i tūlanga foi sa iai whaamasinonga ia msalo au lesi sui sa i whaamasinonga ia mo mua no whaafitai tapuainga al Palemene mai se lau fionga taitai o le tunuu fionga le Fonotaga mai se sui manu mea nei o whamasinonga e leiloa e latu awa ifi ai tulou a le whaafitai ia o le leo le nā nei tu malo mo le foi le anganga le whaafitai se o tu malo taputapu ai mai ia leo wa matua i o fifia wa atoa pe ona iai le iunga ia tapo i mai manuia foi le Krismasi ma tausang fou ia tapo inga le tumalo mai malai loa se pa ia maota fongatfua i o tō sāwhainga ia tato fai Krismasi pe a fo iatu le moe o le usunga fono le Palemene ia i vai tau o sfifia a i ule o sfamtalanga i lau fionga le teitai o le tunu ia lo tutele teitai le tato sā
mo foi lo malosi talo foi walo sa inga mtangi le foi mai ya malo faftai sai ai se me ato toa mas se foi le wasa se lua il wafionga su tai ya mas se foi le mamalu le nai tu al vai fionga minsta ya mas foi minsta lango mas se foi le nei tu manuia atu le Krismasi ma tau sang fo ya pai us pam talanga ilo fionga ya manuia le Krismasi ma tau sang fo ilo fionga le talai ya mas foi su talai ya foi ilo official fono ya male tanga luenga ya ole na lango tuai ya le tatu fa mo le nei taiao le nei kula fono tau fa ofi ya mas foi yo ainga ni ngalo ya tau tapoinga ya amalo faftai takwa ya manuia tele le nga fono Samoa ni taiao le Palemene faftai mo lo no malo faftai sa le ngalua fa le angalua mo le avanoa ia wa sa no ai tu salta tu la fon tau fa faftai ya mai tau mai tau watu le nga tu la mo mai le suyo ali patai tu pailalo ia la tu mo le avanoa ia ali patai tu pailalo sa no ya mo le tu fa malo mo faftai la ofionga le faftai alo le sa I faftai mo lo avanoa ya fa tu lo le fono usu Samoa le nita ya fo ya fio la ofionga ile Palemene sui Palemene lau wa filia ya e sui tai o le tuangai ya ale tupu matamali fali tua tausi o le tatou Palemene o Samoa ma lo le soifua ma le langi mamai le nei taiao e pupu lava le semanatu le nei tu malo e lango le nei tu malo le tu la fono e fa vai semanatu e le o le tupe a o le tau le leia oi o le nei vai tau I penga tafailang so se taimi ai te oso toi lunga e tu watu le ngo Samoa e loa mai lava e loa uma e tangata tu langa le wa ye Samoa tonu le tato I le o la vea I lalo le lisi le fa sino lima e tangata la lang ai fa fitai la o fionga minsta aftai wa I le nei tu la fono wa mai o faisi levana tatia ia e malo fa fitai le tofa o le wa mata watu ia wa au mai bua ia le tu la fono al tato wa sifa e ta ulo le sifa salo e mana tua e le fionga I le Palemene ia tu langa o le sifa e ta uloa ia te ulava ia lo tangata ese le mawalunga o la wa ai sea so se ta longa I le tonu ne Samoa e lango le sifa ioi ai mai se lava la kapi te le o time e sila fia o inana o lo mai ai ale ne fionga I le tai o le tatou atumu sa fa penana au ia tu tapua ia tatou au ia o se taimi fo ina fa to ama wai se tupe mal la po a se tatou atunu mai atunu mai tami sanga tele la lang yana le ina man tu pela o fionga sa ele faia le talonga ia aina mua o mai le fionga tai o tatou malo le we nei mai si va enga wa fai langi o la to fo launga sa avea fo ma minsta ia ma fai le por Calambia ele fai le talonga le ata na te loai me o tai o lo ia fa manu yanga ale wa tu lai mai la o fionga ma lo va stai ta wivi va stai toa ole o tulanga na ile sifa e matua I ia na fianga ile tulanga le nei a fai fo I na o sa fam talanga ia batu e a nga mo le nga iluma a tonu ele o le taimine nei a wa o le lua vadu o le fatoa ave te tonu ia tatou tu la fono ai fa fitai o le mau le avanoa e ta pena ai le minsta o le tatou ai ati e fisoasoani le ia ave faatasi e tatou mau te tonu o le lava le taimi o la faamatalaga a silasila I le tulaga lea o le
o le lua afelua lima anga i le lua afelua valu talo sia lava la famtalaga i luma le palemene lau fioga le fogafetalai talo sia i o atu i le lua afelua valu o maua pe le fainumela e tolu sefulu afe tatou kampani le stala ia se famtalaga na e vatu luma e faamaumau lalo i loʻu ana vapopolega ae o tulaga uma faamālō faafetai o le vanatauna fai pe ana ufai atu a o le polega na o loo sui ae o isi vaega uma o matuaʻi lagolago ma le malosi ua tauna aveese ma le agaga e tumu le faaaloalo ia o tulaga i le tatou faamoemoe le aso anafi lau afioga le fogafetalai faamālō faafetai tele faafetai le lou manatu i le palemene o se taimua foi lenei ua tupu ai le le tulaga mālō lava faafetai tai lau afioga i le gata i lau afioga ia tauala atu i ai te faafetai lou itumālō le lagolago ua e ui ai na lagolago lou itumālō a o le tele o vaega uma na sau loutaga mālō faafetai ia e fio foi sina faafetai i lau afioga i le igoa matua mālō lava le tau mālō le ona saʻi ia lē ua tini lau o lou faamoemoe ia tana faamanuia le atua ia pea na utaʻua lau afioga i le palemia ia mālō le ona saʻi faafetai mo vaega uma lava i lau tautua ia o le amataga i le taimi na fai ai laʻulauga i le tala o le tupi o lenei tumālō sa talosia lau siʻigagasegase lenei lau atoe faaolotia mai fanua ia e vatu foʻi le faafetai ma le faamālō le talimaʻi i lau afioga faafetai lea ua tali foʻi le atua i talosaga lenei tumālō a lea ua tatou toe feiloaʻi ua atoatoa lou malosi foʻina mai e le atua mālō faafetai ia te osi na faafetai tatou ekalesia taʻitaʻi o tatou ekalesia i tuefia o lenei lalolagi ma sa mo nei ia e faapea foʻi paia i aiga salivi le o latou foʻi faanono manua ua se manuia o le tatou palemene ia aea Samoa atoa mālō faafetai o le faafetai le ona o lea ua tulata mai aso fiafia e watu faatasi faafetai ma le faamanuia i faaululuga o matagaluega ia ma tatou faalapotogatuma oti mālō lava le taupati ia e ioe ama talitonu o lenei palemene e vae ma lima atu i togafioga mālō faafetai le tautua e tatalo atu ai foʻi ma le agaga e tumu le faaaloalo tuu atoa lou se lau pasene o lau lagolago ini vaega e te mafai ana e lagolago ai i lau mālō o wā le lumanaʻi ia agalelei mai laʻia o le atua lenei toe taimi o toe lenei ia so i le fonousu o Samoa faafetai mo loo avanoa i lau afioga le fogafetalai Malo sa uno le sui o le pata i tupai lalo ia le faafoga le mota faamālō timaʻi le fau e faamanuia i lou tumālō ia wala kilisimasi ma le tausaga fou o le mai tau atu o le fogafetalai ia pei uma o leu faasoporia le maota vagana le sui le tasi tutalai mai o la atu pea le avagoa ia sagaga fa saunoa e tusa o le tatou tulafoga tulai mai saunoa e tusa o le tulafoga ia lau afioga o le fogafetalai i faaleo le agaga o le faafetai lau afioga tusai o le avanoa mo se o matou tumālō faaleo foi le agaga o le faafetai lea ua fono faapii foʻi le faafetai nei taeao tusa o le talosaga molia tatou vatapuia ma le tatou mataisili lagi pe ona fitaituga ai lau afioga le fogafetalai amauina foi le agaga o le faafetai ua tatou feiloaʻi ma le afioga le palemia lau afioga le lauli a le malietoa sui palemia e maise le maualuga o le kapeneta le afia o minista o sui minista afetai foʻi ua tatou feiloaʻi ma aufaigaluega le faaululuga o matagaluega le mālō Aufioga le fono ia seʻi ona saʻi mai lava le sui malu o loo saunoa i le faauila avea mai le fale atotolu a malulu lau fionga le poloia lau fionga fa manatu li ke ngalo lau fionga pe o lo te alta te malolo ia faafetai le sui le tusai foʻi o tatou galuega ma le o le aso lenei ia ua ai le agaga piono tou mai tau mai foliga mai toe pau le o le sui ona ai ai le o le agaga foʻi le tuutunaʻina ia vave foʻi na tatou malolo
na la folo le fionga le minsta tali foi tau ia na vave folo no tato mapu man nei taingi ma le nei aso tu sai ono le fa mo me ngone nei aso le aso ai folinga mai fa mai er tato tu la fono ona le folinga mai la ngota se o mo le telo fina ngalo a le mai ta watu le aso fa tail fa na tu mai lo fionga sui mat la tu watu pele ava no fa wa de sa no ngali sui mamat ia faafetai lau fionga le fonofatalai ia faapega se lagona lenei taeao talau fatu le ndai tu le maota le maoluga o le kapineta le afio minista sui minista au faigaluega totofi o le tatou malo i ofisili ia lau fionga le failau tusi o le fono ma lou soatau ia ma se foʻi le paia maoluga o le au faigaluega lenei taeao ia o te manatu o lea ua sa ausi lava le to faalaʻiga sui mamalu o le maota e tusa o le tulafono lei lea o se lagona o sagaofa o lea lē toe talatala i tua so matou lagona e pau lava le anoliu o le tulafono e pei ona maitau o le avesea o Samoa mai le blacklist po le lisi lea ua faapena ona afia ai le iga o Samoa ia o faalia foi nisi o finagalo ia afiaga ma popolega i tupe mau a le tatou malo i tulaga o le avesea ai o Samoa e lea o se o matou lagona tusa ai o le matou pre-sitting na faia le asogafua i le folosaga manino o le tamaitaʻipule mau ai se manatu o lai na le tofā lea foi ua saunoa sui mamalu o le palemene ia afiaga ma tulaga o Samoa e o iai pe a faapea le tulaga lea le tatou blacklist ia o le lagona la o sagagafai lenei taeao e le faaumia sa matou faamatalaga ia lau afioga le minista ma lou auvaa natuā o lea ua folasia le mamea e lē faigofia e loutou galuega e le lauliuina e ana le tulafono lenei pe lea aga lelei le atua le tou faatou faalaʻiga ua se manuia o Samoa e tusa o lenei tulafono tāua maua pea le tofā e tilotilo ai mo le manuia o Samoa i ana tupe maua ia e maise foʻi o afiaga o tatou ona o nei tulafono ona o lē maua tilo taimi o lē e iai ala lagona lea faakolona i tonu atunuu pae tauaafia ia latou faaiʻuga fai e maise o le tulaga o le tatou tamaoaiga ia lai ana tupe maua ia ma ia faatumauina pea le alofa o le sifa i le tatou iuni lakapi nei te ua avea le vaega lea ia lea ua saunoa foʻi nisi o sui ia alolofa pea e faauau le touaga lelei lakapi e tusa o vaega ia o le matou faamatalaga lea avea foi lenei avanoa e faamanuia atu ai lau fetalaiga le ua matua lau tofā ale mo lou valauina ia o se uso fata io fai foi ma sui minista o taitu malo tatou vanonofo ai ia aga lelei le atua e le lua valauina o se lua tofā ua foi le atinaʻi o Samoa ma lona manuia mo le agaʻiluma mo na tagata ia lau afioga le fonofatalai ia faaleoina foi le agaga le faafetai e tusa o le faaloalo i le aso ananafi ua maualuga lau faaloalo faafetai ia aga lelei le atua i lau afioga le palemia lau afioga lauli le malietoa e le tele o faafitauli i lenei vaitau ia uiga lava ia o le soifuaga tatui ai faafitauli e tauamo lava e taʻitaʻi ia aga lelei le atua i lou soifua maua lou malosi lua afioga i sui palemia ia maua le lua tofā lalago auā le tauaveina o se o tatou malo o tou afioga i minista ia maua lautou tofā pena ona lagolago sua ia auā le Samoa ma lona manuia ma le tapuaʻiga o tatou tumālou maua foʻi le malosi o lau afioga le failau tusi o le fono ma lou soatau ma lou auvaa ua le tautuaina o le maota o Samoa ia le ʻaufaigaluega le nofo a pulesili lagolago ma le mamalu o le ʻaufaigaluega a le tatou malo o lou 5 taumatau iai le fono mamalu o Samoa lenei vaitau ia aga lelei le atua i outou tofi ma tiute ia le liu mai lenei tu o le vai manuia foʻi se o matou taʻitaʻi le afioga i le alo o le malietoa ia atu i le epa lau afioga le sui taʻitaʻi ia maise foʻi sui faipule uma o lenei tu aga lelei le atua e uia ena le onofoia le avanoa le nofoa le afioga le saʻefaepito ia aga lelei le atua sui mamalu uma foʻi ia ma uso atutu atasi ia aga lelei le atua ma momoli atu lotou soifua i se kerisimasi manuia ma se tausagafou fiafia i le aga lelei ma le alofa o le atua ia
lau fionga le fongatalai o le se tu malo lo tapu ai mai le o sa ngol tupu fia o le tu malo mo mo ne o lau Christmas ia faafetai le atua lo tau tapu inga o la ngona na o le loto fia ma le loto faafetai le li o so tu malo o la lava faafitauli ma tulanga o lo iai e o la fia lava on tangata o le melea so tu malo e ia on sa mai tapu ai mai o le lava e ai stu langa le ta oto le ai le fainga faavai o tato fon faavai ia se taimi e finangalo fo le tato malo ta oto ilang tonu tu langa tu ia e tapu ai mai le fio ainga tolu lau fitalainga lua atua ma malu le fal tolu ma ngau tal ia fa pena se langona e me se foi lau fainga luenga tofi le atua so se fat fat taulanga i tonu se tato tu malo ia ngale leile atua i lo tu soifua ia fa tu mawina pea le tatou fealofani e tusa o le polo aiga sili o le tatou faaola mo i tatou ia o se lagona na o lenei tumālō faafetaitele lau afioga le fogafetalai mo le matou avanoa malo faafetai saunoa le sui mamalu e iai le manatu ia sa fitutunaʻi ia foʻi le faaiʻuga lenei aso ona e iai le fonotaga foʻi masani e le kapineta i le itula e tasi ia o le itula fu le faamoemoe ai ona ai lo le manatu o le palemene o le a tatou malōlō le malōlōga masani lenei aso tusai o le tatou taumafagati ona tatou foʻi mai lea masalo le tutulaʻi mai le sui o sagaga ia ona tutulaʻi mai lea o le tutulaʻi mai le sui o sagaga muamua ia ona lafo atu le faaiʻuma e sagaga muamua toʻatoo lenei aso ona lafo lo lea le mālō ia ona tou faafoga mai o lo fitutunaʻi lava le fogafetalai ona o le kapeneta foʻi mana fonotaga e masani ai le tasi le alue nei o ia o lea ia o te faasisi latu o la faatatia ese galuega le mauta mo lana malōloga masani o le taeao
O te whasisi la tua toi amatalia nei tau manga le fono au fai tu la fono. E ene manatu o maua se whasiri ngā malosi tari ngā sua salo i aile pa ia o tātou maota. Whaftai le tua i lana whasoa. E whatati ese tau manga mo le malolonga ua mai ana whai lau whai unga toi le sui malu mo sa nganga tasi saunoanga o roto toi. O na tali lo leo le minsta e o tu la fono tau whaofi. A o le itu ina atu le avanoa o te fia whailoa atu pea. O na o lea o mata watu ua se ei le taitai o le tuangai le na foa o lona i tu malo. A ele i ato le luas furfai tu la sa whaia iai le whai unga le Palemene ananafi. O lea u te taurasanga ina i le sui mamalu mo le pā, ina i alo whangia, ma whaalo alongia le whai unga le Palemene. O le itu la e se fulutasi whas fulu i le tae au na nafina tu ese ai la wa fionga mai tau manga, mo le luas fulu ma le whai tu la. Lona winga, futa ma whai una e au wai le itu la e se fulutasi whas fulu le tae au nei. Peitai o lea ua e so sofa mai le maota. Ai o lo ta oto le whai unga ni foa ma le Palemene. E la ngona i lava le whanonoa i lo te te le ni foa ma le Palemene a le atunu. O le upumoni o oe o tangata matua. Ua lolo so i fua le Palemene. Ala ua fionga foi le sui mamalu mua mua ua whaia le atu langa maa ua lalo le Palemene o le atunu. O ona o lo wawa le whaafonga mai le tu malo ai o lau whai unga. Ia usta ia le whai unga wa umana whaia i lau fionga. E le lei ona e tu muri se i au sia le taimi e te tawai ona e a fio mai. Ona e a fio mai lea. Usta ia le whai unga o taoto. Ma ia tau se sia tūlanga mamalu ma le tau aloa le fono a le atunu. Wau whatonuina la wa fionga ina ia e tu muni nei loa se i o i le tu la sfutasi fast food. Ona e a fio mai lea malenganga whaaloalo. Lau fionga le pongo te lai e mwhai le whai sa whamtanga. La wa fionga te itai o le tuangai o le whai unga le fonga fitalai e mausali ma e le whai e esfela fola foinga. Ma lia lo fina ngalo se i e tu mule tu o le maota. Ia, o le lei. O le awal. Malo lo nsa le tātou mota. Malo le lava pale tu sol tātou ngaruenga whasolo solo nei aso. Tu ua le taurumanga le tātou Fonotaga le tau nei, tu sa le tātou malolonga masani, ia o lo fou male sao sa nganga tas, e tu sa le tātou tu la fono tau whaofi. O melea, ia o te tāpā male whaloalo le afionga sui malu tu la mai sao nua tu sa le tātou tu la fono tau whaofi. Ja, after ya tu do. Afionga van Vitalai mo le avanoa, tu ina mai. Ia fali e foi se motunga afa, ne usunga fundo. Ia wale tu la fon tau faufi. Le teu ngo ia inga ese. Ia pola vesea o le tu sau no inga la fonga. Ia mo company fa va malo. Salo voi la ofionga fun telai ia. La mlaina ni taiao. Le fo maleanga le tu sa va pena na esulaina. E o ma fonga tau mol mol le tato motanei. Ia esula le lo fo maleanga le o le tu.
ia i tātou wale whaaawawina o tiutama whaiva. Tula ila ma le ava tele, lau whionga Fonotalai. Nei fo i tula le aso ina whapena ona mai ala. Pale au le talingo sua le pa ia. Ele mauta nei o ale, lau whionga Fonotalai. Malu mai lai tu le fiole, whionga le Palemene, ka penita. E masui ma malu wa, sui minsta. Tenana fo tapo inga whaululunga mtanga luenga. Ea mawhaalapo potonga toma otu so tato malo tato whatasi le ne yasu Samoa poto poto. Ea whaafonga moa mai foi ea i tue fia o le kelope ea awa le whanausu so tato malo. Whaftai lau whionga Fonotalai mo le avanoa. Mai tau foi o leo so tai au i le mai tau. Ia lasi foi o. Ea o le mautanei so ia whaipule na whapena ona sau noa i le tāua. Ea ma le anoa o le tulafono e pe ona whatatia nei. Ea e liuliu i ele tō whāma leo tua. Leo tanga le maota. Ea ina ia whapena ona soolonga le le tulafono e whawaesi o tātou o tunu i ona vaenga. Mai tau foi ma le tato ala o whionga le Fonotalai le tāua o le nei tulafono pe o le tulafono le nei o lea ua whapena na ala usu ai le maota nei ia nei foi pai inga lona winga ia e whauringa mai e whataua le whionga le Palemene malanga hapenit ia le ano whale o le tulafono ina ia whapena ona le lei le whangasolonga ia ai maise a ia o company o lo whapena ona whale mai tono se tātou malo ia e ala fo i ala tau te unga o loa. E le fo ia tau lau a whionga Fonotalai ia le tulafono le me. Ia mai tau fo ia o whaisilewa i tutono le Palemene mai sa whapena lava ona whetu nai muni au ma fursai whala o ma whai le tō whai na fo i vai tau. I te iane ia o lea e ia ona toa ma tūlanga fo i pe ona tau. Ia ua tātou mai tau ina e leo whapena ona le lei ia i le sila ma le mai tau ia ale atunu. Ia mai se fo i o atunu o lo whapena ona tātou whaipaanga ia manuti mea ia e pei ona iai le tulafono nei. Ia ua mai a fo i ona tilu tutoa iai le usungafono nei. Mal mai tau. Ia, o se mea o ngama, o se mea lei. Le foi o whaal manino e le whionga le Palemene, le aunga o le whamoe moe. Ia, ina ia ave sea mai tātou mai le. Lisi uli. Ia, po le blacklist. Ia, wa se tau le leia. O le whetuna inga foi leo le mawhau. Ia ila usu ngā whono, po le ale, a noa o le mea lai on tātou nau le tulanga. A le afo se ao ngā e a lai on na whaatelitele nese, pe a fua iai o leo ua walu tau sang. Talu on tātou iai tonu o le blacklist le. Ea po lisi uliuli. Ea nei a lanu o le lanu uliuli e peise lanu, voi lea lau a whionga Fonotalai. E le mana ia e le whalongo. Ia pe a whaawinga i sona winga loloto. Ia ili mai tau. Ai, o whaine ngalo ia tātou. Ia le tāua ma le anoa fo i le tōtele fo i o isi atunu o le lalolangi lātou te whaataua ina le languliu. E peila e whapenale anga fo le nei o anu whaion tātou whapeo le blacklist o le anga. Ia ai o le tala fo i lea o le ale anoa walai ona tātou whai mai i leanga. O ani mau e tātou te whai mai i leanga. Ia le lanu liuli lea. Ono winga tau on tātou o sesi lanu. Ono winga tau on pai. Ia pe tātou te la vea i lalo le white list. Ia ono tā ua le o tātou ua le lei. Ia po ua anoa le tūlanga e pe ona iai. Ia whangasolonga foi o nei foi tulafono wa tātou mai tauina le nei taimi. O le tāua e te, whaftaila o whionga le Palemene. I lo whataua ina o le ua walu tau sanga tano o tātou iai.
I to tonu o le lanu uli lea. O lona winga. E sa afia uma ia tātou ne. O le nai tū. Ia male nei tū. E oi. Lea la ua au mai ele. Ele fionga le minista o tupe. Ina ia toi fai e se fuafuanga. Fa vave. Na ia au tātou e se malan uli lea. E tātou se atu. Ilan papa. Ia po wātangi ai. Ia o tātou alo ia foi. E o nei ngalo ia tātou atunu nei o. Atunu te telo le lalalamu. Ia o le Unia Europa. Ia. O atunu sa lato whapena ana pule ina lalalamu. Ia o mai a foi le teimele nei. Colonization sa whapena ana ia. E pei ilo lato anganga na a whai mailo le tala. Ia whai le mea le mātou te whai te whai. A le ai, ia, e foi le iu mai. E ono o iai o tō, o le a le tue watuane au tū whamanianga. E pi e whapenai la un mai tau. Ia winga tangana, a tō sila vo il teimi nei Afrika. E a le mea lau e. E o. Wa matau na se Afrika mal tūlanga le o le whamoe moe iai o le uri. Whamoe moe iai e mai ei tonu. Whamoe moe iai e mai ei sosia mal tamau ainga. E o. La mai tau. Ia. Ele se mea leanga. Ai tatou sila to ele tulanga o le a tatou walo ai le mea lea whai atu loa whai. A le ai, ia o le a tipile. E tatou maia e o se tu lou le mota. Kono winga la o whionga le. Ta mai tai minista. Ia ai tua lalo ma. Mai tau foi. Ia o le sa mai tau ina i le. Te mi foi na whapena na sausa no ai nisi o suya malo le mota. Ina ua fisilingia ta mai tai puli. Pule ala wale, a wala ia ona tato. Whapena ona whamausari lalo le. Lanu uli lea po o le blacklist. Ia ai pei fulinga mai e le o iai fui se ato toai. Ele tamai tai pule ma whai ona whapena mai a mea la, al mea le taun tato whaia, al mea le taun tato le whaia. Ia ona vese le o tato. Fiu voi tau sue na saili. Ia pule ase tatou mea se ia na tatou whaia i le Unia Europa wa lai ona ai wha tatou tūlanga ai o te maitau na fui lea na o tatou le atonu o lo iai le lisi a le awali ia se tūlo ai whi maisi atonu o lo papena ni ia i lau la mai tau ia o pei o whaaforinga mai o whaasala le awali ia po lato company po lau investors fo ia o mai ana i Pasifika ia mo le kaui piano. Nei ia fo ia tua ia lātou e tua ia lātou tupe, ma taxa ia lātou tupe. Ui o lea, ia, o nei nāli tō whae lau whionga tamaitai. Minsta ia malo o waa. Ia o mai se tati. Ia ma tātou ilu i o te toa. Ia ina ia o tātou nau e wha malia le tūlea. Ia ai eilisi vaenga wāleanga o le Asians. Ia masaina o lea o le tele o lātou company. O lele stale la lo ya tato. Ya mau ai foi ya tato se len ya o te lo fai atu a mea o leanga. Ai se sila to o fautuanga. Ya ne te o. Ya se taimi o tato to e fa piani ya nai lo la. Ale fautuanga lo fenga li tamata i minsta. Ya sila to ali tulanga le. O le a se a fa ino tato. Ya pa tato foi an mele fa mele ori. Ala se te leo lo na fai. Le foi e mai tau ia o le roa whenua valu le whape whatinua. Ma le foi e le au maia tau taunga tu la fono ia ale tupe maua. O whionga le minsta tupe maua. Ia, o toi fitu na e muni au ma vai. Ia po tala whengai. Ia pea whape nao na tatou a visea la fono. Tu sau moingo la fono pea ngai. Ia e tax la uri. O le talatu le la ofenga le so so fole na ma to hol na tu la lo ma to so nga fono sile to ai la ofenga le to ma ta in sta ia tulanga la ofenga fon fitalai ia o pauleo se nganga ia mo le isi mo tunga afa wa fole tu la fon to fa off tato tapsiru ko mauno wale anga iluma ia nei fa na ma to ia malelei ia mafataua le tulafono e puena iai ia aveva lea manoa lau afoga talai
ma mole te foi le nga fa tai tu sai mala so na nasi mai tau ia o so ula lava le fa soa ia elo a ma fola ia wa foi le tato ma lo mo Palemene ia fa tai fa mal tai fa tu fa tai fa mali mo foi lava no ai fa talo fai mo na mo fa manuia e so le ma tu ia ale ia wa to finga pe mai ia we masan le fou ia te ia manuia o faiva ma le tu mo lo malis ia wa fa tino ina o tiut ia o mo vola no lo fomo talai a tono le fono mul ne Palemene el mai tau ia ne te o ngalo le association vao ia ma se yo pa ele e tu malo le tapo inga sanga tasi ia mai ai mo tele se yo mo ngai ia malo le tapo tai folau le nei tausanga ia fa manuia le tua ia o fengo le tofi le tua ia fa penan fa fale le malu tono funga ama le afio anga sanganga ia anga le tua molo to molos ia le talatu le manu tele Christmas ia mai se tausanga fo fa penan fo mai ia manuia fonosu tai Amaro faftai ele to fai wina tato ngaruenga le nei aso tu sai fo yo finangalo falia tu sol tato a tu la fono tau faofi fa malo faftai leo mai asu malu safia sa no le tato tu la fono tau faofi o te fa malo sa no le telo finangalo na falia o tato mota o te tapalo fionga le mistao tupe te sa no tari foi tau mta upu sala ngai sui malu e fa tau le nei tu la fono tau faofi Mat faalot. Faftai lau fionga le fong pitalai. E ta ia pa ia sautua fafa le mauta le Palemene e fio lau fionga le fong pitalai. Mai se i taftafa ane o le taitai o le malo o le sui Palemia ai mai se le mauta o tatou Palemene Samoa lo tap wai mai e fale o ina le anga faaftai i sui uma ma to sa to sao le nei fo tu la fono tau faofi e ia na mai tau wina le paia inga fo le nei o lea ua a matafola ai le tatou tula fon tau faaufi lea. Manatu foi o ina e ata atu ai. Le whaamuamua o lo ave i ai ia le tūlanga i le waainga le whainga malo fou le nei. O le ingota o le leia o Samoa e tā ua. Ai longa i ai si Samoa e mana o e tau le angaina lo na tunu. Ai mai se tātou i Samoa nei, ma le afe ma afe o Samoa. O lo tau tua vai mai so se tafa lalangi. A tanga i fo in tātou tala tupe. Te lei o le sao tā ua o tātou whainga paanga mai whafo. Ai manatu lo tula i atu. Ia o le lua olo tasi. Sa o tula i mai ei minista o tupe. O anga masani lava o te whaapoto ina la o vaenga le finance sector. Whataltala noa whaurulunga. O le ale mea lo ave i eilau whaamuamua. O le ale whaapita auli onga o lo e nofo ma oe mana o mia ai le sosoani a lau minista. Ma whailoa inga mtui whaasina le ofisi le o sifa lau fionga minista. Mai vaenga uma le sifa. O i o lo ave i eilau whaamuamua. Ma o te matua mana o mia lau sosoani. Sa whaatino pea lato ke tuwha inga wa e tato task force mo tifia. Le tato Central Bank ia malmitanga luenga o tupe maua. Ia e pesa ia isi toa. Ona ese fo ia pinangalo e sa tu lai mai ofisili na taimi. A tonu molto silafia ia valu tau sanga o tam fai mai. O leo o toa o mai taimi nei lua o lua lima. Ia o whainga masani fo ile na Papoto la finance sector o sili atu. Ia o lea la vai toa.
Whatulanga tula fono tau whao. Ua tula I mai ai. O tula fono le nei. E tā ua le awe iai o le wha mua mua. Ai se a. O le ngota o le lei o le tātou watunu. Mai tā ua I o lau whaalonglongo atu. Fina ngalo mamanatu. E ui lava le ese o fina ngalo manatu. Ai atu whaatasi le au te lenga. E li lifa lava I le lango ina. Ia wha mama le ngō Samoa. E le wha pēla u whai Samoa se mese. A tonu mo le sisila mo le silafia al tātou le fionga le fonga petalai ma le pa ia al tātou maut. E ese le va ai mai a le Unia Europa. Ia Samoa mai si atunu, wa mo le sifia. Sfulta si atunu o ia blacklist. O nai mai tau wina, e peo I olo o iaita preferential treatment. I company nei, I lele ai o ni lato la fonga e tutongi. Ai mo le silafia. O le ano fale lava ia o le fati nonga ngā luenga le sifa. O le tele lava o lato offshore company. Offshore company ave iai whambo mua. Le lai tu lai mai ai ia le whawhita auli le nei. Mo le silafia fo, peia ona maua fo I saunoanga petalainga. I atu whatasi ia company lava ia mal tātou database le sifa. Ia peia lifa lava le fitu 2% I atu asia company atu asia. Na o le 5% le EU. O le fasili, e immaterial 5% I oe, e immaterial. Ai o le tūlanga lea ua lisi ai Samoa. E whata ua le fionga le Palemene. E whata ua le kabineta. E whata ua le nai tū o le tātou Palemene. Ai se a. E taute a fio atu I Fonotaga I atunu I whafu. E te le fia whaalongo o leipol mai lo watunu. O lea lo I le lisi uliuli. Whapena fo I o mātou langona. Mai te le a fianga o le leipolinga leo tātou I whale tupe po commercial banks I tono Samoa. O loo iai se e whawhita uli o ngā tele, tātou whale tupe. Tātou whale tupe commercial banks I te milinei. Ai mai se lava, o loo a fia ai tātou local banks. National Bank, Samoa Commercial Bank. O tātou company tupe whamomoli, ai mai se company insure. O na ua iai le whawhita uli so ta inga lea. Ma corresponding bank sa Amerika. Ia tono le sa saunoa nisi o sui o Palemene. Tasi alo kuko latu o le ngō Samoa. Sawa Samoa lai tu mati le blacklist. A tono la ngona le nā le pa ia o le lawa fionga le fonga petalai man pa ia o tato mauta. E tā ua ai ma ua ave iai wha mua mua alwhainga mālole nei. Lea foi ua mua o na ulufale mai o tato. E le au ngā tātou woe lote istu la fono. Ai lo ese tu langa o lo angi ai le fua o Samoa. I le blacklist nei. Tele fo isi tāpenanga, i le vaenga lau tele atu le 5 tausanga le paia inga. E iai isi vaenga, mawhai ai o na tātou business opportunities mo. Tātou watunu I whapom pisinisi I whapo. E pe e tuta ia lama, pe ale whaatino ia le. Fufo ina o le whapita uli le nei. Ia atono lesa iai nisi o pesili. Ia iste ai le o whaatasi ai ia tu la fono nei. Whaulfale mai ia le swinga le nei. Whaulfale mai ma le tu la fono le al tatumtanga alwenga tupe maua. Ia ele ai se molsifia lau fionga le fonga petalai malpa ia le maota. O lo whaatali mai tato Unio Europa. E whaalua I le tausanga o na iloilo ma whaile review. O le masina o Februari, ma le masina o Ketopa. Ia atono review lea, ma le tātou tāpenanga nei, ia o lo fuafua mo le tātou review o Ketopa. Ai, I le tūlanga o lea la lef silingi ai. Pe se a meo le au mai whaatasi ai. Ia ele se a fianga o le au mai muli o tātou titu la fono ia. A mai al tāpenanga lea pe a whape au tasi tātou Palemene. I le tūlanga lea le stepu mua ma le vaenga mua lea. O na ave lea o le update. Le tātou Unio Europa ia Februari. Ia mawhaia I loa o na ave ese ia le ngō Samoa. Ia ma le tātou lisi lea o liuli.
O isi mata upu satu ina mai, mafsili satu ina mai. Pe se ame fa malua le ya Januari lu olua bali. Ia morsila fia so se tu la fono e pasia. Ia i lava ba nga tawo nga ia transition period. Ina ia mafaio na ketutu na. Ini vai nga atonu morsila fia. Ole lava tato te au ina mai. I isi atunu. Sa blacklist mua. Atonu transition period foi le sa fatino i foi fatino nga lato process. Le foi la fatino iai. Le mafai ai ona tuua banoa ai i vaenga ia nga i le lua olua bali. E mafai ai ona fatino le iloilonga lea. Ia morsilofia o le tato pe ona failo le afionga le ofisili. Ia e tolu su tasi afe ia le afainga kako database. Ia atono le foisa iai ni fesili pe mfai ona si ilunga le tau o le tato registration. Morsilofia ia o lo o tolu se lau Amerika. E le stala ai se company fou. Ai ato e faa fou. E tolu se lau Amerika lava lo na foi. Le tau lava le tas. Ai ese mai ai tato trustee company se iwa. O tato trustee company e iwa ia. Ia e pei o la tau leo lo ofea ngai ma le whaatinonga. O le compliance check. O le due diligence o company ia. Ai le iwa matu atu i tato sifa. E pei o vaenga pito sili ia mta ua morsila fia il tato mauta o Palemene. Inai vaenga o lea sa fesiringia. Ia i le whatatianga. O tau o le stala, ia mo company whawao malo, ia e maise i foi le iloilonga o vaenga taitas. Ia atono sifa foi ia, e ia i le isi ana tiu te tau a pei o na maua foi saunoanga mwhetalainga. Ia te lelo na sao i tūlanga i tau tālonga. Ia o le target market a ia le sifa. O le whaalau i loa o langa brand i atunu i whafo. Atono le tau te silafia, e li lifa lava lato whatau o le lakapi, liki, ia ma lakapi uni. O ngai a ke le o lato exposure i atunu i whafo. Ma o ifoi, o lo ta oto ai na marketi, po ana pisinisi ia, e au na whaalau i loa atu ai, ia Samoa. Mai le titi foi se vai ngā tupe o lo ta mwhai o na whamatu i nātu. Ina ia mawhai ona au sia le vaenga tau lai lea, whaalau i loa, ia le ngō Samoa mal tatou company, ia tunu i whafo. E le ngata fo i lea, o le fo ilo na sao tāua i tono tatou tālonga lea tunu. Ia i tūlanga lava lea ina ia mawhai pea ona tapue, ia alo mawhanau i tūlanga tau tālonga. Ia e iai fo inisi fina ngalo sa whailo mai inisi o sui o le tatou Palemene. Ia il tāua lava lea o le tau le leia. A tonu o le foi e maua. Whai mai e iai ia le impact. Pe a whapea on whaatino i el tūlanga lea. Ia sa whailo le fionga le Palemene. E le tāua tupe. E tāua le tau le leia o le tātou watunu. Pei foi o na tau mawhai e le nei tau mawhainga. Ina ia mautinoa. E ta atia le ingoa Samoa le tūlanga i tauona iai. Ma ia mautinoa e tātou te solo pea i tūla pono wa umona whailo e tātou task force lea. Le li mataita ina ai e le whaatinonga o le nei ngā luenga. Ia lawa fionga i le fonga whetalai malpa ia o le tātou maut. Ia manato o lea e uma whaase e atu le tātou mata upu nei le komiti. Ai o le te talo ma le tua lalo i lawa fionga le fonga whetalai malpa ia o tātou maut. O lea fia tulituli tātou masina o Februari. Februari lea e fuafua e whai ai lesi ilo ilonga tātou EU. Ia e manao e ausia o lona winga. Ia tatalo tātou komiti wha Palemene. Ina ia wha mua mua tātou pepa nei matu la fono. Ia soifua mai e manuia. Nau fionga whamatalai. Ia se i tūlai mai o lo la se me fi sa no se me fi fa sa po se me fi fa mamla ma o fa ula bea o me fi mamla ma ti lo se ia se sa no mo na mori fa sta tele i lo fionga mi sta i lo for sanga mamla ma ne ta ya le wa tali tele ofisili sa
fia mamla mai sui malo mota a malo to fa wa e tasia le vaenga le na lesa au la ngal vaenga le ai tu la fono ye luo le wa mo mali tu la fono sifa le ma wa tu la fosanga e le tu la fono le vaenga lo na luo tu be mawa le fo manino la fosanga ni tayao o February le fa ye review à la European Union e to review el tato status o te lo le no tainga le Palemene del tayao le nei mananaf ave ese ia tato madelisu jud manesa no ngal fiona di Palemene o le tau le ia me tongo e matango fie e le tupe mo mai ai o le pe ase fina ngalo la o fiona e fa se timeline ia o atu lisi review le lisi ono masina wata oto mai luma Palemene e tu la fono le atu pe mo le sa no manino le fiona le minister tatu pisiti o la wata pena e ro ese deadline terminate o le mai te watu lo ono lo fitu lo valu le la effecti ono ia nei vai ngai fatinoina a no te ingalo nei sui a mai lo manatu la fono i tatu swala pule ia e vavi ese tatu mai liu ai pa il tatu lusi il tono o le lisi de you o le so ne tu la fiona sina so tonga tu nat mo falar fa mo se una menino la fiona nista Malo sa unoa, tu sai fo yo le finangalo falia le suyo fa sale le ngatolo ia tu atu pele no le ufiona ni minsta tal foi tawai. La ufiona le fong fetalai mal pa ia tato mauta fa tai atu le yon foi fai pule. A pasia tato a pepalea mal tato tu la fonta fa au file. Ile masina o yanwan. Olona winga. O mafayo na be ese Samoa. Mai le tato lisi o blacklist. E whanga solo pea ia tato tu la fono e peon fofua mai e tato mtanga luenga o. Tupe maua, mal whalalo. Alo whaftai sa ono alo fionga ile te mai ta i minsta. Whaftai sa ono alo fionga ile minsta i el tel tonunga. Ia, ua manino vaenga sa sa ono iai. Ia le tato mote tu sa o lau sa unuanga tali fuai tau. I vaenga sa whalia i fina ngalo o suyo le mauta. Fasiri, por a fai tau ina nere tu la fono tau whaofi o te unga o ia inga ese. A vese o tu sa unuanga o la fonga, ma kampani wha avao ma lonu a fe luas fuma le lima, ilona fai taunga wha lua, o e fina ngalo iai sa unua mai le ioe, au ese le ai, ua manu ma lo le ioe. Stu la fono te tu la fono ese, ina ia ave se ai whaing whapitoa tau la fonga o tu inatu kampani wha avao ma lo. O resta leine le pulenga o tupe whawa malo Samoa ma mo mta upe so tai ai e whatau le ave seo Samoa ma le lisi le Union Europa lea e au feia tunu e le langolango ina mta upu tau la fonga E tu sai ma tu la fono tu mau e au la atu ina atu tu la fono tau whaofi i le komito o tupe maua ma tupe tutongi mo le ilo ina ma toe li poti mai i le fono ao i se Fonotaga o lo manai. Manatu o lea ua lalafo le tau lau mea, o whainga whai o le tātou, ngaruenga whai o le tātou mauta le nei asu. Ia, lau fionga i le Palemene pe se mete fia sa no no tato Fonotaga muli fo ne ne tau sanga ia mas fa manu ia mo tato watunu sa no ia la fionga ile tai malo aftai lo fionga ile o fetalai mo le vanoa na tu foi lewa ta pauti o le tautianga wa le tato fa le ngafulu ma le tato Fonotaga ne yaso Wa tingi pao foi le uto e peo le fai vai. Fungo foi le ai le upu i le seu ngongo. Tu lima foi tu tula wa faifo senga ula wa e le fai voli. Ma ua tau penga launga. A wa le tato fono fai ula o fionga le fongo ftalai. Ai faftai tele molo wa vanoa. Manatu wa ele i
Tā lau fuesina whai ua tulenga masau noanga le nei aso. E fia whai ase tala a wale Palemene o Samoa e misi le tapua inga le tunu. Le paiai o le Palemene o te taofi wa tātou lama whai le nei tausanga wha le Palemene i o tātou whaiva ma tiute mga luenga sa tātou whenga iai. Talu leurua iaso na tātou o mai ai e whaatino le wala wina na tofi ai tātou e si o tātou atanu. Manatu foi o lea wa tātou wawai a tātou tau le leia i le wha solo peo aso ma teimi ma minute ma se kone o le tātou savalino. E peo no tau mawhai atu le teimi o sola o lea whatoa se furu lua se furu tolu vai aso le tātou ngalwen. Paulawa leo le upu ma le tala, whaftai le tua. Whaftai le tua le tei mai o loutou soifo manuia, loutou soifo maua ma loutou langi mama. Whatino ele fono usua Samoa wal tātou tau tua mo le tunu. O li fo le whaftai tele, pa ia ma le mamalu, tō whawha ali a wal tātou tu la fono lea whatoa mai atu. Tasi ale aunga, o le ingoa tau le lei o le tunu. Mātou mai tau fo i le ese sa mātou langona ese le tō whai nai tu. Aisea, pele i a tātou Samoa. Pele i a tātou le tunu, o lo tapua i mai o tātou whaivalo whirimu. O le toile ngang whawhtai tele i tusa o tātou Fonotaga, mai le urua i Fonotaga na pasia le tātou tala le tupe. Se tātou tau nuu ma le tātou Fonotaga whai. O le nei fo tau sanga. O le atoile nganga whawhtai tele le tāpua inga mai si o tātou watano, manatu o leu whaifo le taulo mea. Noi whonga le fifia, a wālau tāpua inga Samoa. Pa ia whaatala le lei, so se whatawhai taulanga i lau tau whanono ngā manu. O wālau tau tāpua ia o mātou whaiwalo whirima. I ia le atua. E sea le taimi o le tangata. E se le taimi o le li. O li voile nganga whawhtai tele, tāpua i mai a Samoa, mai o nao se io nei. Pa ia i tapau mainga, pa leo polu o tofinga, a wale pa ia o ainga ma latu tama mo latu ainga. Leo so ngatu mo mapule i tuau ma lataua, ainga i le tai, ma le waa fonti. Pa ia o ainga i fia, ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ingan te whaiwha. Samoa, whaftai tele lau tau tapua i mai. E pa iai o le tātou Palemene. E le whaingofia le tātou Fonotaga le nei. Aisea, lea sa tātou mai tau, e le o ngā tusa o tātou whina mo tātou loto. O mafoino o fo le sielu ma mota. O le whai unga le fono le nei. Whai ai au lape. O wale mata upu o lo mori mau pea Samoa. E o mai lava le tae au le nei. O le lava mātou te apa atu le o popo, le mamalu, le mawalunga, ma le taua lo le tunu. I reo le whainga malo. Tapua inga Samoa. O ai Samoa, o le pule na lain tātou o mai sa whawhai mfoni. Tausi le mamalu o le atunu. Le pa ia o le nai tu o le mota. Pa ia i ainga. Pa ia i tapa au. Pa ia i whalau polu o tofinga. I le tau whai atu se tala. Ale o umana whai tātou. Sa mo le ainga. Po whewhe tā ia ia tātou upu matala. Ai ele tua oio me ngata ia tātou upu. Alale me le tangi ele fatu manuti moia le langona. Aisea, wa sopo le taile ele. Wa sopo le pule au, le pule po. Ia wa tato upu e toeta, ta pena ma teu ma fale le aturu. Samoa, o lana fatu a inga tausi, e tiu i ona whalangi langinga. Ai lau tua mea uma i lona whaloaro.
Pa iei tel tu nunga whapena atu sa mātou tala. Le pa ia le nai tu o le mota. O umano tala sa ngātu le teimi au malele le fionga tupfia. Ia se ia tō lo fangia. Se ia tō sila mo tō vavai. E whai fo i o le nā o le nei. Wa matua ai tomu le fua. Pei ono whai atu. O uma le whale ainga. Uma le whale upolu. Uma le wha tamali. Uma le wha kerisiano. Aia. E o mai al tae au nei. O le ai whai. E mana o e wha longo atu sa moa ilo na manatu. Ai tatou le wha longo il menala in tatou o mai. Ui o lea. Ui o lea le Palemene. Wa ese le musumusunga le wo mai tae au nei. Ono lea. Wa tatou tu la lata. I le kirisimasi ma tausang fo. Wha mamai o tatou loto. Ai tatou walo fia li. Pepe fau whanau mai. O le tō whāle nā le sa mātou whi musua i ei nei. Fionga i sui pāne mia. Langa wau mana whaile tō whāle vai ngwhau whai. O le so, e whātātia i au lape o me ia. Ono lea, manu i le atunu. A pēleu sa mātou tala. O le tātia i a pisa mole nu. Lau a fionga le whongwhitalai. Ta e o ena, i le tausanga fau, ona Tesema leo se teimi. A e lea o ngāna tātou wo e wha manatu le pepe fau. A e tātou wo mani manu anuanga, mani fe ese inga tātou te le manau mia. Pa ua leo le mātou tātou le mau wha malulu atu i lau whionga le whongwhitalai. Asua suatu malu i puenga. Le anga a ele malulo i whale, wa ele malu i whafo. A e peo no whai atu. O le folo ale o ono mea i alu. Ai se ao, Samoa le whai ai. Ui o lea. Maari lia le tātou whai ngā malo. Toi oso le la. Toi ti mata le upenga. A e le tu whaua. E le tu aso. E le tu aso. Ai se ao. E le mo tātou. La e mai moa tupulanga o laloba o le atunu. O le whātaita inga le nei la whai. O ie fo la wai sa mo le rumana i fai le loto le tangata e tōtasi. Ai whawhele atunu. Ia la lea, maari lia tātou vayang whao whai, ma tātou whai ngā malo, tātou whutūnai munuao. La e tāpo i mai le atunu o tō whae whetā lai. E iai le taimi o le atua o me whapea. Ai o manatu le nei tai ao, ma le whaafonga mai le atunu, o le a whaasili foe mo le ae. Tātou tatalo i le atua e foa i mai le musumusunga lilo, e whai foe o le tātou i tū. Ia le wa avel tal sanga le ngole fo ia fi mai tupu mai e lai tu la foto ina po feo ia fa tau tanga ma le to fa lo loto e tau si ai le tato bana no fo ma le tato bata puia a wali lu mana imanuia o Samoa le nga solo mai ia fa pelo se tala ia e la o fio mal fong telai ma le tato Palemene tato walo fia te lia pepe forward kirisimasi. O luru mata fo lau le malelenga ale fionga i le tupufia ia whamuina. Talo atu fo e matu atu ina le tu. Tele pulou na te pulou i e whai o leanga nuu a lo tu langa wha kerisiano. I e sei whasusu ma toi baptisto o tau taita. A pele o sa mātou tala. Pa ia mele maualunga o Samoa i lau tapo i mai. Ia tō whamalie sau tō whafonga. O a fo isu wanga le vatele lau tō mai tau mai wa le tau tamali. Ma le manuia lau tō whaafonga mai. Ma lua vei fale lo tō whinangal. Pa i e salauta i e tonu pētai. E a ielo mātou langona a whea alofani tai tai o le atunu. Pa pēnā fo inso whea alofani Samoa. Lau whiongal whai lau tusi al fono. Tui whai lau tusi ma lau unanga al fono au. Whai tu la fono Samoa. E le maringi fua lo tau tau tinga. Lo tau whai walo filima lea wal tau tua ina. Tupu ma e ia o le tunu. Tongi lau tau maa ma lo te le masa salo. Le atua o tau finga. O ia lau whai ngā luenga to tofi e le atua. Tāpua i mai whapena fo isa mātou tala. Lau whai ngā luenga le malo. Ia o tau whai walo filima na. E lava no whai atu le teimo sola. O a mātou nei, a o tau tai ao.
Tau te lei loa alo tangata malo vai. Ai whato au tau langona le ti ngā o le mele whengai malwhai ngā malo. E au tau se e o mātou se vai. Ai la whatu whatu o tuanga o nei nā. Ngā lulua e leo le whai ngā malo a o le atunu. Manuia lo tau al whaiba. Wa uma mea tau te whautua mai e kapeneta. Whai mo le manuia o le atunu. Ia i fo maisa mātou whamtalanga lau whionga le whongwhtalai le mamalu o Samoa ma le mai mo mai atunu mamao. So se tafa le lalolangi mo mai ai le tātou wharataritanonga le nei ma le tātou Fonotaga. Ia alo whangia le tua pulpul te tele. Tātou te whesila whai pēr taimi o malama mo le rumanai. Aftai tere lau whionga le whongwhtalai le asona nafi. I le tau iso ina tupu o wā le whatamali i le pa ia o le tātou i tu malo. O le whengai ngā tūtasi a tu mua mapule le tau ngafa tau li maina so mātou leo. Ai whaftai tele, whaloalo. Ia, au te wala au whaloalo atu. Pa ia o le Palemene atoa o tae ao. Ia e whai e fo isi whaloalo lo tu malo, mo le malo atoa. A fio atu. Talatu au, ia tātou whatasi, malai whirungia tau abe. Tele pe titi e le o palpala malo. Ai tātou mai e wha uma whiawhia, tātou whono le nei tau sang. Tātou talo i le tua, whai uma le manuia. Tau mwhainga vai le nei tu malo e le whainga o whie. E le tu mamaina le wha aloalo a Samoa wa mai. Tō whinga o lo tangata a vem Palemene. Ai mai se le tapo inga se o tu malo o lea wā lai le so. A pēle stala, ia manatu nau o atu tusi walaulia. O te le manau e watu wha pēle walaulia. Nau o atu tusi walaulia tusia. Walaulia wha pitoa. Tau te awhio atu matalatu ao le tātou waso. A pēle fōi le tātou wainga, tā peneta, min stalangolango. Ia ma le tātou wainga a tō le whatu atua i le atua Samoa o tasi. Tātou wheloa i tāle me masani tātou wheloa i ai. Ai talia so stangata. Ta tala le whai tutoa i a Samoa atoa. A fio atu, ma tala atu ao. O le tala le lau a whionga i whongwhtalai. Manuia tele u whai walo whilima, manuia tātou Palemene. Manuia fo le whaafonga tāpo i mai a Samoa. So i fua, manuia ki disimasi ma le tau sang fau. Ua whamalo sau noa, o longo i longo a longo whaavatutu i le maota le nei. A le tu fo i o le au whionga le taitai o le malo, ma le Palemene ma le atunu o lo tāpua i mai, tu mua mapule i tu au mala taua a inga le tai ma le waa au Fonoti. Whamalo sau noa ma la malama e tu sai o le nei aso au se sau noanga whai u fo i o le nei tausanga. Whamalo le to whaafatupu. Tō whaatamali au se tō whae le theu me lea. Whamalo le nei aso e tu sai fōi. Ia, na o le tua e whamanuia i lau o whionga. Taita inga o le tātou malo. Ia, ai mai se fōi o lau kapeneta whiriwhiria. Ia, alofangi e le tua, whamanuia atu lau soifua, malo loina. Ai mai se o lau tō whae tausi ai Samoa. Pei ona tusi lima Samoa lau whionga le taitai o le malo. Taita ia le malo le nei vai tau. Ia o se upulea ia te au ngei o le whongwhitalai whaamanuia atu ai tu sa o le sau ngoana whai o le nei tausanga i le whono whai u fo i o le nei tausanga. Manuia lau a whionga le taitai o le malo, ma lau kapeneta whiriwhilia, ia e whapea fo ia minsta langolango. Te manatu o leo la lafo le tau lau mea o ngā ruenga whai o le tātou maota le nei aso. A tau waramanga whai u foi o nei tausanga ina ua afu le savalinga o ngā nuenga wha Palemene lua afe lua sifuru ma le lima. E fia wha leo ai le anganga whaftai tele o le whongwhitalai le pa ia o le Palemene a o mamalu foi o usu ngā whono e fia le atunuu se iwa e atu lo tau mamalu mai o le itu tino o le poulenga whatonu. Malole usufono, wha malole on sai, whamalore whatotoa, whaftai le whapalepale. Whaftai mo le tō wha a le utanga whasoa, sa mawhai ona mapu ai nisi o tātou whai unga, mo le manuia o si o tātou watu no. Ua tautai a ema ua whamalo whai o le whaiva,
E le mawhai fo i ona sopo loa se upu mai ngā ruenga whita sa whiangai ai ma tātou komiti wha Palemene. Ia autou awhionga i tai whono, masui tai whono, masui usu whono komiti uma. Awa i atu i le pepa o ngā ruenga, wha malo ngā rulue. Lea ua toe lipoti uma mai ngā ruenga sa tu ina atu mo tau tai a e ma ua whamalo whai o le whaiwa a mai ngā luenga sa tu ina atu mo le pepa o ngā luenga whamalo ngā lue lea ua toe lipoti uma mai ngā luenga sa tu ina atu mo Palemene ma le malo mo le lumanai o Samoa ao te tele. O whamalo whaftai tautua atunu. Whaftai tautua malo, whaftai tautua Palemene. Ia sanga wha manuia le atua ia te outou, i lo outou wafu malingi mo Samoa ma le manuia i le lumana. Samoa ma lauta pua inga mamana. Iau tūlanga whaalupe lupeina, a opa ia fo i e lea ngai e se upu wale no foa. Whamalo whaftai mo le tapua inga. Se ana le se noa lau te talo ma lau tapua inga tofi le mu, se manue le iu i le manuia whaiva o lau Palemene. O le te talo, ia tu mau wha manuianga le atua ia te oe le atu nu pele Samoa. Ina ne i o walu loa, ai le pa iai o le Palemene ma Samoa o whafonga tapua i mai, e le malua i pea le vasa i se fōlaunga. O ani se ma whale tonu o lau ta inga i lo no foatu ai i le no fōa le whafonga whetalai, tō whamalie ua o whāto e se atu. E pa ia o le Palemene ma Samoa, i alofangia ma whamangalo so u whaale tonu. E poto lava le tautai a e pisi lava le vasa. A ia whatawhea ia i tā whenga o le au se o au nei. Tau whionga le minsta o le mtanga ruenga o tā longa ma no fuanga mo le fia o tangata e au pea o na momoli atu sa mātou whawhitai. Ona o le whaawa no ina o le maota nei mo Fonotaga a le tātou Palemene. E tele fuafuanga le lei ua tō loa a le matanga luenga, ona o le tatalo atu mo se awa no e whaatino ai a tātou tau alumanga i nei. E tau ala atu fo i lau a fionga le minsta, sa mātou whaftai i le a fionga i le ofisa sili o Pulenga, ma isi ana au whainga luenga i tā penanga uma sa lango ai, i le au whainga luenga le fono, ina ia solonga le lei Fonotaga le tātou Palemene. E fia whawhataia foi au nanga ese o loo whawau pēa la lātou tautua, mo Fonotaga le Palemene i aso fono taitasi.
e au fiai le fionga le komisina ma le mtanga luenga o leo leo e ala le au nanga a malu o le malo mo le pui puinga o le saunga le mu o le Palemene le nei le fionga le ofisa sili o pulenga ma le mtanga luenga o fisota inga ma wha matalanga teknolosi e ala le fisota inga wha nei o na po e lango ai le whaasala launga ma le whaasala lauina tu sao o tawarumanga o le fono ai maise o le au nanga a le lua api le afionga i ofisa sili o pulenga o le whaalapu tonga o le malusianga wha e le tise po le EPC le komisina o le pulenga o le fesa ma le au whainga ruenga lau afionga i le ofisa sili o pulenga o le mtanga ruenga o tupe ma le au whainga ruenga se wha malo whaafitai le fisoa soani mai le tau whaasoa o le whailautusi ma siana au whainga ruenga mo le tau tuaina o le fono o le Palemene e le titi la utou lango ma lo whaafitai lau afionga i le lo yasili ma lo ofisa ma lo whaafitai mo le tu-mai o lo tau au tu lo ngangana e lango mai le whaangasolonga o le tuina mai o tu la fono tau whaofi mo ta penanga le whailautusi ma le tatou ofisa ma lo ngā lulue whaafitai tele mo le fisosoani ma le whelango mai i le whaatinoina o le tatou vala auina wa i urunga luenga o le nei tausanga a o le masina muli fo i le nei o le lua afe lua sifuru ma le lima e momoli atu ai alo whaanga ma whaamanuianga le fonga fitalai i le paia o le nei Palemene ma lo tatou ma o tanei Samoa i ona tūlanga whaalupe ina i Samoa nei mātu nu e mamao le au whai ngā luenga totofi o le tala le lei ofisa sili o pulenga ma le au whai ngā luenga le malo ai maise o sia utu malo pele le anganga o a inga le tai tauia ne i o utou maua se kirisi masi fia a o se tausanga fau manuia i le alofa ma le anga le lei o le atua le a tātou tau mawai i malo longa o le aso fia tāro sia le taitainga le anganga o le atua i o tātou tau mawai le file mu o le atua i o tātou toe fesila fai le isi aso fono i le fia mai le atua a e tātou te lei tolo pōng o te tāro sangatu le afionga le sui fonga fitalai se e saunia se te tālo e fai wai la tātou Fonotaga Wala wanganga whalolo. Lo mātou ta mai pe leo lo i le langi. O mātou pai fo tunei, a mātou fōwhanga uma mga luenga o le nei aso. Mātou whaatai tere ta mai o le langi lo wanganga sa mwhai o le mafutai nei mātou. A o mātou iai le nei aso i au Fonotaga, o le lufi ina, Finangalo malangona o wase manuia mo Samoa mana i ona tangata. Whaatai atu ta maa ono longa sa mawhatai nei mātou. Whawhetai mo awanoa le lei. Whawhetai mo Samoa. Whawhetai mo ni taitai le lei. Wai waito fia i taitaia. A wale anga inga i luma o mātou sa walinga. Mātou te whawhetai tele ta maa le langi mo whaamianga o awala ese mo i mātou. Ai mai se lo nganga lo mafutaina i mātou uma a o mātou tau mawhai le mātou sa walinga i le nei tausanga. Ta mai o le langi o mātou iai le whaiwina o le nei Fonotaga. Mātou te tatalo ma le nganga lo to maulalo whaamulmole i e whaatasi mai pe atu ua le nei maota i e iai lo nganga whaatasi mai mātou. Talo atu tama whaamulmole whaamnia i taitai o le malo ia fionga le li Palemene o le kapeneta o le au mamalu o le malo le fionga le fonga fetalai e mai se o sui mamalu uma o le nei Palemene au whai ngā luenga mai latou uma o lo fisosoani nei ngā luenga ta mai whaamulmole i e lofa whaamnia i e mātou uma lau mātou te whātou ese atu tama i e o mātou se mātou son ngā tūla pono i e lofa whaamangalo i mātou o lau whanau mātou te saunia nei talusanga me le nganga loto maulalo whaatasi malofa anga te le mowo i le swafa lo lava lo pele Yesu Keriso. Amen. Wa whaamalofa whtai lo fionga sui fonga whtalai
tu sa talo sanga mo lia e fai wari tato Fonotaga i le ngato le nei aso ia a le fai unga o le nei foi tau sanga whamanuia le tu e lau fionga tu sai o tō whinga o lau langolanga sua mai foi a wari tau sia o le foa o le atunu. O te whasi se latu o tolo pōnei tau urmanga al fono au fai tu la fono se iau lia le aso lua se fulu o Januari lua afe lua se fulu maleono i le tu la iwa tau se fulu i le tai au.